fa mole mole fa na tala au mai tātou no foa e lua ma le toru latu no foa le pito i luma a fio mai loa tala mai au mai latu uma lava sa fa tau nuina le langi te le ase i toe tasi lava si tātou musika se i tau talitali atuai le fio mai o le fio ngai le minista o tangata atu motu o le Pasifika ia ona tala me wha solo i leo le tātou porokalame ia ono ia foi o lo la vea i tūlanga lau tongi o le wha moe moe tātou saunoanga a ami o le nei aso ia o le ala leo le a ia e lea whaina ua masani lava foi sa moa i lana anava lea o le leo i le teimisao ia e tau te tuua lava sa moa ai tau te o mai ama whaafafa mai mele ia tātou ia e lea whaina lea ia tātou whaili sungan mo leoi malau vaenga ia nai pese nai tali ai foi au lo iai no foi ia au tafa lea malesi tu foi ona mai mo to telo le tātou bala ulia mainga malenganga whaalalo
Alo le fonga ma alo le pese le tatou faili. Ia mo le tōtele la voi la tau le i tatou no foa ia wa whala talata mai tua i. Ia e piki la valo no foa ma so o mai al tatou no foa i tua. Ma alo le la pale te loe toe au seanga to ai tau no ia le si tatou ma alo wha lolongia. Ia ona tala mea wha solo lo leo le tatou porokame. Ia tatou faili o sei mai. Ia foi ona tata tali ai foi ia le tatou wa le fio mai o le toi tau no mai o le fionga i le minister o tangata tu moto le Pasifika fionga ia upito
Remix. Alo lava fa tai tele le tatou faili. Na o se toe nai faalinga laiti ia ona tatou amata lea manato lea ua to ai tau no ua to po wo lau ngole ne yaso. Ia e mo tatou ainga o loo to ai tau no matau pe au mai o leo le a vatu no fo ai tua. Ia e te tango lava o e fatu langa me mana ia te sau fai mai ai. Ma fa popo to ai lava i tua le tatou valaulia. Tulanga tu tuale no fonga sei fatino por kala mele lau monei e loa pena o se toe 5 minuto le tu atue mo to teli le savali vali solo i tua fa mole mole ai mai se foi oniso le tan onga 5 minuto yo le antu atu fa yo no foi le tanto a manta lo le tanto fa mo mo malanga i tu mo le fa lo a fio mai tonu to tele na inisio tanto ainga to ai tonu ia fio mai e sa ili so no fanga tele lava fo tanto no foa ia ai le a mataina le porkala mele nei vanga o le au oli ia malole ono sai malole lava papale malo fo ile folau malole fa toto le lilo mayava e pe le tala ile laulua vasiliena manajo le wa to ai tonu le maave se male mali olasi se taimi
ona o le ia o se fa matalanga i le nei vaenga o le auli po le nei vaenga o le aso ia o atu no fa penei e ia le upo e masania i le ana va Samoa ia e tu mau fainga ai fisusu ia e tu mau fa vai ai fisusu ia i ona fainga ono le tantou te ai tau malele e awa ona mua no tau mai yo mamala malama i nei tu la fono le malu le nei ia ona tara mea fa solo ai le o tu langa o le polo kalame o le fa tau no ina le tantou fa moe ia i le lau mua tu to tonu o le ekalesia Yesu Keriso Assemblies of God o le winga wa la yono mana e fa mamafa le tu le lono winga o le a ai e pa ia e tapu ona so ona fai ai ni tūlanga fo i e wha le mi ngau ma wha le ava. Le winga o le wha metalanga, wha fo le tātou ka paka. Ia e wha at sa ina ma tapu tele ona tau mawhai se tapaa. Po o se ava malosi tu lou le wha whonga maua. Ia ta tia lo fia i oi a leanga ma lo fia umuti tala tala. Se ia mai a le leile tātou wha moe moe, ia na e anu ale o e te inu i lounu ma whale mo lounu ma lawa. Ma e fia lava. A fa pe wole ma faina de tali tu lo fia tau mafa tapa tu lo fa fonga o fa fo lai la wala tele fa yele tu langa lea e le fa tanga ina le tato lo toa tu langa i fa le malolo vai ane le fa fonga baua lai le tu nga vale le tu mai tua ya tu langa e te walu fa mo ya so langi le lei ya ai to fa tau ni a fa mani tu langa fa pena ya o luma o fa nga ina wale fa ta li se fa ia o leisi tātou lua lei le tūlea e mawhai fo i ona whaonga ia ina i mwhono tātou utu muri ese atuai ia e tūlanga fo i o whaalewe lave tutupu whaafo se ia e ona e toa tonu le toa whaafa whea ngainga ma whale tua le manu lei o utari tonu wa lava i le whaatua tua e tau fia i tūlanga i ono tutupu whapena e iu po e fai le talantua valu o le pai valu o le tui manua. A e la sia le pai mua ona e tu maleava e te pai le whaatulou. Alu le pai lua, whapena fo i ona e whaatulou. A e whamai le tala o le whausunga ngafa o le ngafa o aloli i ma le ngafa o tupu. Ia, na tumu ai le ngafa o le tamalea na toe mau ai le sala sa moa ina ua toe usula vailona a inga wola i fale. Whamaile o le tū le whaingoanga o le tama a o te manta utia whaantulou i o tau pa ia mo tau mamalu. Tulou na lava. Mamalu o le kalesia, mamalu o le tala le lei, mamalu o le pai sina o le ngā ruenga le atua, nonu atu whaatini o tau sala. Mamalu wha le malo, tauto ai upu whai, se taimi o na mati lea ele lau mua, a wale whenga ia o senga ula ile nei asu. Pa ia fo yo Samoa, fa ale atunu o manantu o te le alo tua ngalu. Ai o te musu, leanga ua umo na tu umata manga poro kalame lea o nganei. Ai te wiono o fa peantu, maloa fua ai lao ua maua. Le nei aso ua mantalupe, ua tu mailangi, a ua talo i matafanga mafua i sea, lea ua malie matafa le finga ngalo le tupu. Whaavitai le lofa ma le anga le leo le tua, leo mwhai ona tātou tini tō noa i le lau mua o le Kalesia Assemblies of God. Ma fuai sea, wana whaia mea sili mo tātou. Se taimi o la mātou whaafeloa i ma lo whaalolongia, pa iyo whainga ma lo e lua. Ai maise o le fionga i aloli, ai maise o Samoa poto i aingo tama, ma ainga foi ma lantou tama, aingo aingo papa, ainga na tuwhaiwha. Ai a whalau polo o tō whinga na tūta whaitia ma tūta whaitoa. Se taimi o iei sa mātou wha matalanga. Ai manatu, tātou seu mua i le tua i le nei tai au. Leanga a tele upu tātou te tau talai, tele i le whinangalo tua wa mafua i le nei asu. Manatu lea, la whatu i lau songa i le taitai o le sauninga. Lau songa i le whawhianga inga tau langi, whioi o le tala le lei. Lau songa Ron Lawese, ea malotou au waa, se i taitai ia tātou wha moe. E ona toi whaia i leo sa mātou wha matalanga maleanganga i tumu li wha aloalo whaftai.
This is certainly a wonderful, wonderful occasion to be involved in. And it's really great to see that the ladies are the ones that are sitting in the front and not the men. So well done to all of you who have passed your exams. Vi ia le atua, o tātou tau nuu le nei aso o samanga, po le aso o le whailongaina. E ese le mānaia o nei mea o samanga, po o aso fia whaapenei, o aso e langona umei tātou le fia ma le oli. A tonu o loo whapena o tātou o langa I aso uma. O la upesilila. Po o e ola I se o langa e tele ei aso whailonga ina. O le atua na whaia le langi ma le lalolangi. O le atua alofa. O le atua e te tau ana tātou manatua ma vivii ma pepese I ai. Wā o le atua o whaamanatunga. Ma o le atatou tāpua I atu I le atua. E ala I le pese maasani, ma le tusi pese le karesia, tasi tolu walu, tātou tutulai wha mole. Elo utamai, ua whaapetai, ua
verses 12 to 15. It's the celebration of King David. Hear the word of God. Now, King David was told, the Lord has blessed the house of Obed-Edom and everything he has because of the ark of God. So David went down and brought up the ark of God from the house of Obed-Edom to the city of David with rejoicing. And when those who were carrying the ark of the Lord had taken 6 steps, he sacrificed a bull and a fattened calf. David, wearing a linen ephod, danced before the Lord with all his might, while he and the entire house of Israel brought up the ark of the Lord with shouts and the sound of trumpets. Ona tauina mai lea ia Tavita le tupu ua whapea. Ua whamanuia e le alii le ainga o pete e toma. A toa mea uma ia te ia. Ona o Tavita ua ave ma le fia le ato la au a le atua ai le fale o pete e toma i le aia Tavita. Ua uma ona sava vali e na abaele ato laulau ale. La au ale alii i la sanga e ono. Ona whai taulanga lea o ia i povi ma manu peti. Ona siva lea o Tavita ua wha maa losi ei lava i luma o le alii. Sa ofu Tavita i le e feta i e babae. O Tavita ma le ainga uma o Israelu, ua lato a vae le ato la au a le alii, ma le alalanga, ma le ili o le pū. Ia wha manuia mai le atua le whaitawina o la nā whiama pa ia, ma ia te ia pēle vi inga e whaababau. Ua whaafetai Tavita, o mea uma lava na whaia le atua, lea na ia whaia le tonu, e abatu whaaloalonga i le atua, ma e whaali lona whaaloalo i le toe au maia o le ato la au a le atua, i le aia Tavita. David was thankful for all that God had done, so he decided he wanted to honor God. And to do that, he wanted to bring the ark of the Lord home. He wanted to bring it back to Jerusalem. E whina ngalo Tavita, e whaali lona whaaloalo i le atua, a wā o le atua na whaia mea uma. O le mea tau fo'i o na tātou tari tonu ai a toa toa, a whai e le atua mea matautia. E te tau ia tātou o na tātou wha manatu, ma wha fia ina, i le sa whaia, ma wha atino mo tātou. And David wanted to do this to honor all that God had done and show that it was God who had done it. A whai le atua, e te tau ana tātou fia ina. We need to celebrate. Ai leo na o le wha fia ina i mea na ia whai ma whatino. When God does great things, we need to celebrate, not just because it happened, but we need to celebrate who did it. Ai e mea taua ma le mātungo fie, e tutupu i tātou o langa, ia tātou mana tua le soani a le atua mo tātou. Wā o le atua, le o se wha masino e nofo ma mao maima, ma wha tali ma wa awa ai pe yaini o tātou mea wha tutupu, ma mea wha le tonu.
o loo whaatasi mai le atua ma tātou, ma e whina ngalo, e whaamanuia ia i tātou. God wants to bless us. He doesn't want to be a God that stands far away from us. Ia o tā vita, na manao e vivi i le atua, ma whaaloalo i le atua, i lana whaafiafiaina i le atua, o tā vita mao na fita, na fia e whaafia i le atua. O le mea na maasani ai i lātou, a manu mālo lātou i se taua, na o mai ai lea, ma whai o lātou pāti. O se mea na whai soo, e le nuo Israelu. Na fia lata vita e whai. David and his men, they like to celebrate. It's something that we see throughout the life of David. They win, they party. They win, they party. A tonu e iei fo inisi o tātou. E whai a fo i lea a mea. Ua māsani ai a lātou. Rona labe. E whai la i pō aso tō nai. Ma lelo lotu ai lea i le aso sā. E alu ai fo i mā lātou tupe. Pei fo i o le nei sa manga. Ua tele fo i tupe ua whaoga. Ona o lo lea i laso sā. Ua lea ai se taulanga. E ave i le atua. Ua lea i fo i mase alofa. Mo le whaife au. A o le mea o te fia whaataua na mo tātou le nei aso. E le fia iai le atua i le whaafia fia. E le fia au ai fo i le atua i le whaamanatunga. E le fia iai le atua i le nei fo i whaa, i le nei fo i sa manga o malo fie ma malu. Tulou. Wa o le mea e fina ngalo ai le atua ia avea o ia ma vaainga sili o le sa manga. Ia whaapitoa ma whaamua le atua i le whaafia. God doesn't want to be a part of the celebration. He wants to be the focus of the celebration. E peo le ato la aua le atua. Whaapena iai le atua i tonu le ato la au. Le ai. Na avea le ato la au e whai masui o le atua. Na iai le mamalu o le atua i le ato la au. Ai ele iai le atua i le whaafiafianga. O le mea tonu lea na sivaita vita. E whai loa atu i lona atua, e tā ua ia te ia le atua, e wha mua e tā vita lona atua. E wha pena la le haso le nei. Tātou te wha alo i le atua, tātou te wha mua le atua i le nei sa manga, ia sila pia e le atua. Tātou alofa moni ia te ia, mana tātou a nganga whaafetai ona o lea ua tini le whaamoe i le manuia. O le ata la lea, o le ata o le whaafiafianga. This is the picture of celebration. And what makes it a picture of proper celebration is that it's focused on God. O le ata o le whaafiafianga moni ua whai ma vaainga sili i le atua. Ia. I la e siva ma fia ma whaali loa nganga whaafetai le atua. Ia lofa le atua ia te outou uma. Ai maise i la atou ua la e ina le malo fie ma le malu. Ma i outou wha mua le atua i outou o langa. A watu foi le malo
e ua pasia le nei vasenga i le ngangana Samoa ma lo le tauivi ma le whaamaoni. Ia o le sunga ia Pastor Tangaloa o le ata ita ina i tātou i le tatalo. Tātou, tala. O he lava o le tua o le fuafuanga. Na e tā pena o foina mea umai lo mata i sau. Wa uma foiona e whaatatia le ala fua o le tangata. O e lava le li ia e te tau ma ono mea ia i le vi inga. Le wha manu ma le wha neitanga. Ina ua mātou whisila whai pu e o manu. Ona o lau wha soa i le soifua o au auna o tai o le atunu. Ai maise o le tāpua inga ana i o mātou tua asi na sina. O ainga ma wo ua poto i le nei tae au. Ai maise o le wha urulunga o le nei aonga ma le wha moe ma i mātou uma. O mātou o mai whaatasi le li ie se i o mātou sula lo ua lofa ma lo wanga le lei ma lo wha maoni. A wā o e lava le atua sa e iai i le amatanga o le nei wha moe. Lea ua taua i manu le nei tae au fau. Ia vi ia lo suafa e le ngata o le nei aso. A o aso umalava o le soifua ma le ola. Mātou te talo le atua i le nei wha moe. Ia i lātou uma o e sa o ina i totono le nei lau mua. Ia e wha manuia ia te i lātou. I le ngangana o lo mātou tofi. O le anga nuu o lo mātou tofi lea mai ia te oe le atua. E mātou te tausi ma wha pele i ai. Wha o ngā ina ai lo lātou soifua. Ina ia maua lunga ai sovi inga. Whaamnuia le nei wha potopotonga. Ai mai se fo i le li ie o i lātou e whito i tonu i ai le nei aso ma le wha moe. Ia iai lo wanga le lei. Whaamnuia fo i le li ie. Sua ma le wha le lua lo lātou ainga. A wā le ngā luenga whita sa whei ta i tunga i ai le wha moe. O le malo fie ai mai se o le la ei o tau pou ma tamai tai. Mātou te whape atu le atua, ia vi ia lau a fio i mea uma. O mātou te talo i le nei aso, e soa soa ni mai alo wanganga pa ia, i fuanga ma polo kalame. O a mea uma o le a mātou whaatino ina i le nei aso, ia whaia e vi ia ai lau a fio. A mata ina e lo wanganga pa ia, whai uina e lo wanganga pa ia. Ia vi ia oe le atua le tama, le atua le alo, ma le atua oe le anganga pa ia. Nei maso umai o le whaavavau e whaavavau lava. Amene, ma amene, ma amene. Ia, la mele tu fatasi o au nei pati ai malo. Leo ua moli le tātou taulanga i le atua. Tali tonu o leo ua mai au na sui le lauta, ua tā fo i o le whaleta. Ma sala le atua o malo, ma whamalele le tātou tia malo na i ulusuati, a wā le atua o sāpauta, ina ia wha malo o na au i le nei wha moe. O moli le wha malo, ma le wha teitele i lau sunga i le wha whiangainga, a whiangainga taulangi round lau ese, o le tamatausi, whainga tāle ai ngā malosi o le ai ngā sānturu mafono. Whainga tā whai usoli i mare whale luru ngā tangifa, po mai moanga le i le alantaua. Ea, whaaftai fo i lurua vase lua malau sunga i le tangaloa su. Whaafia inga o le tamatausi e whainga tā sao e whaama sāpisi. Ea e toi nane o le whale wha o Samoa. Ea manatu, ila ua whaafonga i o valofa, ua mawhana fo i la le proklame, ale lau mua le fafoi vau ese le nei vanga o le fiafi. Ai awao na motu o le pāua si le fia na fo i le anga o leo malu a ma le olo niu. O no foia fo i sua ma uololo e whainga tā
malo aami malaunga aami o malo fa'alolongia fo'i o le fa'amoemoe le lau monei o le lupe fofoi vau ese ia o le aʻoaʻoga o gagana a mata ma toe fafagu e maise fo'i o tu maganuu avea lo'u leo e fai mafofoga taumolimoli o le afio mai o le komiti fa'afoe e le lupe fofoi vau ese ofo alofa ma fa'atalofa ma fa'afeiloa'i atu ai le nofo afeoi o le talalelei le fo'i e sumai lausuga i le fa'afeagaiga Reverend Tole Foa o le lotu e nelangi e kalesia e ngelangi e o lo fionga le tapau fa'asina a talanoa i le tama e la sala fai o soa le tamaloa o oia o le lilo maiava o maualunga fo'i le nei aso i le fio mai ma le su mai o lausunga le fa'afeagaiga o le fo'i e si mai le fala si tele o le malo New Zealand a o le tama whanau tamali'i fo'i o lupe fo'i vau ese i le nei atu o New Zealand wa upo fai o le malai o le tāna mamanu o Samoa le fionga ia o pito sua tofai toe le sulusulu William Sio o io le minista o tangata atu motu o le Pasifika lanu mangangana ese ia o te roa i New Zealand nei a wa e su mai lava ma e fio mai o le whainga malo lava leo New Zealand o pea i le manu le nei whaafelo ia tu asiata male lau mua le lupe foi vau ese o leo wa tau toluan tai mama tila whainga e le nei vaenga foi o le aso wa maualunga i le seunga whaafelo ia tu i le fio mai o lau fionga i le minista o leo ma fale pui o le malo whaamemelo si o tātou watunu e nofo ai atunu ese ai susu e ale whaamalama ma tilo i Samoa lau fionga whawalo lau fionga le whau lau sunga le tauilili po lau whitalainga i le matua whao te musu e o sautala i nei umi ai le tau sulaina le ia memea o lau fio mai ma le lasia o lau le fo i le nei aso ua mapu e ai le whaamoe ai ale fio mai o lau fionga i le alolii tama o le fuafuakanga o le unungafa o alolii le fo i sai tui matangiolo i upu fai o Samoa i futia o mawai e le tu ua i lalo lau au auna lau au aunanga lau fionga i le alolii lau fionga fipule i semi fipule ai le nei aso ua mantalupe a o lau fionga fo i o le taitaifono a le Pacific Leadership Forum a Samoa e le tu Samoa ua maualunga le nei aso i lau fio mai e ai a fo i le fio mai o lau fionga e ai le faletua o le tātou whaamasinonga i Samoa e a o le tama whaeva wale a inga o mawaenga e ai a fo i a fauti talanoa i le tausinga le ilua ma le toa lima o nalo e a leanga o le to'o fui fantu na mula ulu ma tuilangi ma manu ia whaasare leanga lau fionga seu tātia o lau sunga toa lau fionga rosa ua maualunga i fo i le whaamoemoe le nei aso e a mapule le fo i mafuta mai nisi o taiulu o matanga luenga i sese isi nisi tu mauti ma la manuia New Zealand ma Samoa e manatu o le anu no fatini o au fapai o tu Samoa o poto mai le one le ufitia se ia pa ia le tai ili o na fanua no fatini o tu sala se taimi e o le ye o se fa mtalanga manatu le nei vaenga o le atanto walo ile li taiao e pe yo tu manga e masania i fa moe o Samoa ono le to tele o itatou manatu e o le a fai matua i tūlanga o le tātou whamoemoe. Mea la lea, ea, o te wala watu, e le tātou wa atu aluma lava leo o tātou malo whaalorongia, minista o malo elua, sunga i whawhiangai ngala u fionga i le aloli, ea, pe mwhai o no tau whawhio maima, tala mai o au i le tau talanga lea, whamole lava, se i tau whaatino ai le tūlanga, ai lei whaatau nuina le vaenga lea, toi titi lava pa uia te au. Whamole, pe mawhai le tātou laumua, se i whaasau le tātou whaula, e le taimi le nei. Whaula mai lava tātou malo whaalolongia. O te wala au whaalolo atu i le tō whai le matua whaiva po le fionga le ngai o tupu. Sua, tō lo wena, ma le fionga le mea nai tāua, ua mautua lo lua no whanga. Whai ona si i mai luma i tu atu o le tātou a onga, whamole, su mai matala mai o au, lau fionga le ngai o tupu, e me se fo le mea nai tāua. Se fa sauli tātou whaulanga lea mua lava ia ona whai mai la i o leo lo tau na foa ma na nganga whaaloalo. Ia se whaula le tātou a fia ia la whaasolo mai lava ia mawhio mai loa. Ia o tātou la ei lava nā o au ngā whapai ma tau sala i o lo au tauina i le aonga le lupe foi vau ese ia le nā ua mai lava e whaula lo tau pa ia ma lo tau maru lau fionga Minista o tangata atu moto le Pasifika, ya,
tau talanga lea sungai whawhiangai ngā. Ia. Ia. Alu mai. Tongaria, tongaria. No me kayanga pasua siya tama kuin mo nga afa au mai se lo tira. Ya, mole le pai o le tātou waonga. Lau whionga lau pepe, lau whionga le tai whono po le whatonu, le tātou waonga lau whionga, lau tō whāra vai malaya siata, me whai o le tātou talanga le la. Ia, sunga Ron, lau sunga whawhiangai ngā o le alea whaina pea, ia, mana ia la o le pito le la wha mole lava, e te sumai lava. O no tūlanga fo i, tāle liu e popoe, i umae, le mawhai ar mātou wa onga ona te tongi si tau tonga o tūli tūlou. Ea, lau pepe, la whionga ia moangu tia, la whionga le maunga, lau whionga le tō li, tō whilau, whai ona whio atu tātou le tala lea. Le la au tanga loa tusi lava ina ia whawhai ngō whiei le tātou ngatonu, whamore mole, psosoani mai, maua fo ilo suafa ia ona. Ea, tongi sia, ma le tātou atu aluma, leu whatūlanga, whamole, si mailoa. Tu bebe, sa seve, mariu mai le tātou no whuanga lea, whamole mole. Pasolo i whai lesi pito to whilau, ngā ua batu tātou awa e whatūlanga. Ea, tolowena, sua, mariu mai i lo lua pito lea, mariu moenga, malau atu lau whionga ngā whatasi, fui mono, whio mai, lea ngō leua lua asiaka i wai i. Ia, ole a whaata lolo lau tō flau tō whaar vai malai. Ai whio mai lau whionga ngā whatasi. Ia, lau whionga tuala. Le tamama tua le sa tātou whai mea lava, le whionga tuala. Lau whitalainga whamatua inu. Ngā whatasi. Tao ngā mea ina, whamore lava. Lela, awale, ei, kio mai lalui. Awale atu matangi o le whao ngā pikor ngā o le pepe o le tātou mota. Mai ane ia. A whio mai tuala ma whamatua inu. Ai ona. Ia, na, lo tau. Na. Tuala. Ia na, lea whai ngā. Ia, o te manatu. Ia, o lea whai nai toi ina nei. Ia, ma whaatai wau te lo leu pumoni. A tātou tau ma whau mai awa. Longo wingo kai au whakua umai tātou wha moe. Ai, o lea tātou ngā whai te sia, whau tātou fo ili whingalo. E le tau o tātou umalawa o tupu, ai manatu, ia o le a whai lava i lātou nei, mai se fo o le laumua, e tau ona whatino ai le tūlanga o le tātou whamoemoe, e le leivaenga fo i o le taiao. Ia, ai mo le tātou wawhia, ia lava lau te toa ma lau papale, ma sila fo i. Ia, anu e tātou fo i, tūlanga o vaenga whapenei. Ia, a wā fo i le anga ilu mo le tātou porokalame. Ia, Titi, ferka ko kamale, o e ke sa ferka ko maiki mo i lantou e whaia lantou wha manui awa, wha mole stand pai mai mo le tātou maiki lea. Ia mo i lantou lava ia e le mo mia le maiki. Ia, wa lava le nā mo le taimi. Ia, whaftai te lole wa iai tātou i. E le taimi ia, wala au lo le tātou au whapae e whio mai. Wale maua si whamalulu atu, te ua le te tau si ta mamatua lea, e o le maua lo manoa whailoa mai pe a wha ke maliu mai fo i ruma li tātou antonu. Ia, whaatai. Ia, pati mai tātou au whaapai paluina li tātou awa, le whionga ia ai nganga le fili, ia pora whionga fo ia seu tatia, o le tātou ia so, ia maranganga whaaloalo.
sima marbenga le kwa. Ayale afu fio mayo kama malo lua. Lua fio mai bigi skar malo Samoa au ke longei. Le fio la fio malo. Ulai kama kama. Aya mamao lua aima fio yo le longei. Se yo ni waga ka famo papa le lua. Le lupe mo foi ma wesu. Se spokia mais apa la ma fanka. O leo walikia ukapula kumua. Ura skam. Ami le marei por suma le pule. Ko faya asaka. Riva malai asaka. Maliko. Ya banga ka mo au le na. Amina Maripole, Miki Fafel, Luke Fafel, West. Amina Maripole, Shapwal. Ya, umur boleh. Ya, bawa bawa siapa mau bawa bawa kau fosil faina. Kalau nggak aku berfarol. Fosil famoi kapoia o famoi maguia. Oleh apa ni o kapoia samole o pouco mai o pouaina. A mais será como o vale acho de famoi. Baik, baik. Buang pun. Baik. Ya. Oleh akhir lembah sila, awal masuk ke lembah, yang akan kau lewat, buai ke malu, pakai mengapa, berkuah bermobil, apa? Manduak, dia orang tahu ya apa lepek, my fault. Bayar sekarang ngerjain masih
ufa ka kia I pawesu koko. I sapapani. Kari naku siao maro. Ayala wa saole ula singa sa. Aba wa koi kukumbawa. Yai kufaki ya wai mama. Aba wa koi ya wai mama. Rulu wa kafingafi kukumbawa. Aba wa fara lai kwa kai oba. Ai sili fango lao. Aba wa koi fa nganga pua. Fa aifu na lami pua lua. Aba wa koi fa nganga finga. Fa aifu na lami pua iwa. Aba wa fa nganga ya. Awa kumua makule pe askalo lua. Aba wa fa nganga isua. Awa na maruenga ya pua. Mapua ngere ya fake. Lapo kaula imaro. Ai se yo kaukala ya abale. Fa aliwe shifanga muuruma. Fa iya mamama. Yoyo kara lele. Amesha kako marori le kaya. Leo wa yuruma na basi. Mama au yele ko yele lawua amesha ni. Kaya lawua. Ya. Leo wa yaya. Lupesinga. Ya wa yefo ila kas. Wa yaya maki mai basa. Aol. Wala maku. Wala fairo kula faksua. Kula sama. Ya, kaya ngaki daw ni kamu. Sia. Apa kuwa lo suapa lo sekulu ko kami. Alu na ko paso le o suapa ko blanc. Right. Ya. Lu pesinga le. Oleh aku awalnya kai yang sawi. Ya, lesi pesinga le. Ya, oleh kau ke masuk ke mana? Mengskau kakak pas. Ya, lesi yang apa itu? Ya, ang alay kako kipasuka mali. Sungai fuwalo. Ya, desip singa le yung magiska. Yung roli. Bawa ada roli mas. Lakas sila. Iya ko kay Kopas. Ya. Kaya karufa. Ya. Waya paro kakao karufa ya. Ya. Apa dia aku fight? Oleh buah fungsi. Ya. Mangkoi. Umi tolong makan sama boy. Sofo. Ile bangu ai lomo le pake tea pe kalai ga ile sao ya ku mama lo kalai ga kumsi apelo le kau ki le lau ngei pai ai lo kala ga ko ma lo fala ko lo ma puange la ia yo ko se kaga malu se yo ili wange se saili se kafa le pan a mau se kas
whapengale o ngā koe si wha. Kale ngā kumbu whalwana. Kongi sia. Ka malofu kalai ngā wake kaya. Ua se lingo lo whonga mapa o fi. Alo koa. O ke mangapo ngai kaya. O leo o mai ala wanu. Teo iai le whakatanga i na uwha. Mga o kuri o kaya o ke mananganga kunu whawana. Finufi, e ua sa ka ngau kongsia. Teo mako leo o mire. Kia pa mai maa le kongi ka koro kua. Ia leo whaka o raro ia, ano ia ni na ie, tene maria lai. Kai kongsia wa mai ko mga o mai mai le pele ni no. Ke le pusia me na ka ka mo mai ia. Ya. Alomba. Pasa kai ko mau mula hui man hui ma alu fi ni kaya. Ma lo fo le ko. O ke manga. Apa ke ke fo da ba ko ma ba le la. Ia o ke manga. Ia le a e a ki ni ko ole ni kaya. A me pai ko fi ia. Vai ala fa ko ba ba ya dio. Ko ko fi la un ma ni kaya ma na fa lo. Kai au a te au mai tāpa vai vai ka. Malilo eu te hapo le a e mo mai a. Au aso koi whapenge. E o aso whapenge mu ma kua e mo kapa le a kuku ka hama. Mai wai lau vai si kai mi masa i kula. Ya fufu. Si sau si hawe kai kai mu. Yo ai mu aku le aso ni mo le mo le ko mi ai ai rui le Ai. ya ke le manga o fa mi skam tau Ai. langa o la susu ga su pas Ai fa lo. o fai foi o ko le fai o fa mal a lo ko ma ku mo o fai ya ma ko ai o le o mo le la sai na awang e malanga yo ai e malanga le kilo po ile mali lo ke o mama ya pa po i ko sa ma Ai. Bebe. Yo ke mga kulia. Lo ke le ano lo fa. Ai o ke mo fu mo ko. O ke le mga aoi. Sa bola suma i lo ia sigia o la ko. E kumu au le fa lo la mai. Kasi le lo ia fa ko ala ko la mo. O leo o ia fa le fulu ka ko. Se o fala la problema le va fa mo. Vai. Vai. Kau ana o tanga ka no le gasu. O fa ba malai. O suma po le pule fa ko. Asia ka. E bangingo ana ka fa vai aso ka penge. O lau susunga. Male pa ia le ko piti fa ko. Fi ko ia aso ki. Ai ai fo na ma ko ka ko bu mar ye kaya. E au fo ia ma e si le fia ma e marma la. Kau nga mau so ma ko wa pa wa si e lo ai fo na fai ma ko me au mai fa ma si ka na ma ko au mai. O le mea ngale au mai ya mo. Ya kan ko au mai ya la fa ko ma ko fia ia i ko fa. Ma fa ka. Alole tau seu no pakopanga rio ka kai foi e sau mai le amu fai foi le amu kai ai fa kili o mari ko aso o le melhor ka o cara le kusi o kanga kanga ke no le mesa fai
ke fia la uma pe ke fia kasa. Rafka yatu le mai malai. O ke fia la. Ai ora susa ia fa ma ma. Ai ke mea le ke kau na sila fia. O loko ko e leo se ko o le fefe. O le ko le masa na noe so lofa i mama ke. E fa ai ai fuka. Mea lea, ia, o se o koe ka kalu le pakele i la unga i se me kumu fa pe. O ka fia la unga i kai ama na ngā. Rio. Lea fai mo le kala le kusa. O le mo nga mo le maunga o nga e le kadia. E roloi. Kai. Au ngā wai ki le fai tōna kusa pa ia. Ai e kāna la pa ia pia. Uio lea. E la ngonga yo kingo makangi le le. Kei lo e le asu ke ia le so nga wha o paksa o muna i eise kau kai. E le a oa fo i ingi mea le. Ai wala ngonga yo kingo makangi le le. Ua e sa ungi ake le kua lo i foi o ese. Mai ange si sa mele. Le la unga le ia mumi. Le la la faki lo kou. Le la waru koe kufaka kua pa wa mele le ke mga ke kuli oi mea o na resu. Ai le whakau. Nau suma i le pule whakau ki tata ni tua. Mga pula a lea na moro na kuma. Mātou kaka aku nuku kala ngā koa. Paia ia ke o koa inga o ka au o ka koa kua mese. Sumai o bai malai o leo. Ko miki whakau o ka koa kua. Paia sa ko whakau mi ama. Moli leo leo ka ko rau ke kai au na sa. Mai le kala e kua mu mi fai mu kala le rafu. Kua fai mu mai le kala le rafu. Pa kai ko ya mu dia pa au. Si fai se ma ko kala. Ma ko e kiri mai ai leo vai o ka koma kangani as. Ko kuia, ka poia. Ia. Pa kai kele. Lau ko wha tswafa, lau ko wha il vai malai. Pai ka langa. Oe wa. Wha iei kumua. Ongo iei pule. Pa kai lo fonga mana malama i ngai kai au. Ia. Morio. O lea ua uma le whakaupa ia. Ua kasi lo koko o le kai au. Malo whakai malo fi ngau. Langa e whainka oe. Ko o le fua. Oe, sai lau wha iei kumua wale. Se iringa o se ngafa o le alo o le moang kia. A ka ofo il kusipa ia. Se i vaiange lava le pōwhalanga pai singa o kara lei. O ke mga kua i le aso le ngei. Le whamanguyanga apela amo i longa kari o Isaako. Loke le ko inga le kingo o longa kari. Whapea ia o longa kari o Esau. Whapea le whamanguyanga. Ia peilo manongi o le whanua wa whaawina i ova.
ai ia whaangangana ina oe pei o Mose. E te whetalai le papa, puna mai le vai le asa o le nei. Ma lele la ia o laulaua. Ka whekoko wala koalo loko. Ia mū le kaulanga i le ngei kai au. Manguia laulaua. Paskai do Fabian, la ne masu salmi. Le asorgi. Le asor sama ngape. Ai la ko sila la ia. Ole apa pa ia roi pulo upe ana. Le fa kanga o le la uange o le lupe na foi ba wese. Ua mai a foi o na mi fanga le kopai le tioga le pule. Le paia ia inga makapa au. Ma o kasi ai le ka umar pa kinga o kopai rasa. O le o malu filufi o le anu nia le penga i kai. Ua mamalu le kua au ma koma. Ai ango ko ia ki a lorongo, ma usu seu ki a mapu e kua. O ma papele upo le aku. Ua lilingo le kua ki a ua pau le kua ma. Ua mamalu le kua au ma koma. Le lepa ia la fa pa ki o a au loroa. Ma ka opo fa ma samili o a au le babalu pale babalunga o le kai au le aso. Awa le aso o seu ma kaina. O le aso koi o seu na makila wa kuma ilanga. Le la vali a kama whaika. Ka o kala kua manu lau o le fo. Ai kala makaso o le penga o le kaukai. Inga o kaukai kogi le makila o le fo. Kalofa. Ko isia i la fasole a au ma la fasole ka. I se aba kaiti. Au se aba le tolkia. Ngani ka e au ma usu whalolo ma iai le kureka ma le lau ngei o le kupe ma kufua ka osi. Ma kou whamanu tua. Ua ngau maki mai loa. Ua le sua mai o ngā. Awa lau lau Asemba se kaimi maku kau whekalai ma kaya. O ngā alanga leo le ngata. Whailo luper se o ngā kau kai o le kato kaya o sisipa. Kapa e kau ke se ipu le sumai o kapa whame melo ma rueda le kua. Kapa e kau ke se ipu. Ki mai o le pioga ni iska ma ka pomo le paspito ma lo usila. Kapa ko ia kau ki sei. Awale ke mai ole pioga ni skar ma lo samo. Ole ka pole pokui. Kapa kau ki sei ko wale ke mai ole pioga ia loli. Pioga ia kulai. Ole na uma amile la pole so. Kapa kau ki sei ko le fi mai ole pioga ko fai. Suga pulo me suga par fale luo la ko wai. Kau ke se pai se ipu. Awale pai e mau lumo le wala uia e mai se usabo o toko. Ali liu ia kala na koa.
wa ngai lai ngai anu kuenga me ti ko ile ku ban lunga la ia pa ia ole ko ile vai a mea mane la ki le ke e me le upu e fai ele ele le biboko ai ole vi inga ile kua i me a piko lunga mane makuia ile la loraki ole finga ngalo lofa la male ole kua i ukana finga ngalo lofa le ole kua awa o lupe sa ka ko vao ese le o ka ko fi fakasa ki kaya finga ngalo lofa le ole kua wa sa ka ko feino i kila mangula le o ka ko so kumi ma ba faka o ngo le lofa mane a le fo ina ba pe ile kua lo ba minga e fa ba lava amen a ole so mar fa fisama i klasema inga wa malu ka kuku ka wa malu ka we ele la ole sumai ala sunga le kai kai so gi ngal gi kai lau sunga ron la wes ole lupe ka fa ia bai le kui awale pa ia ai ka sa kun fomo le ai paros usoli barbagan le franco sumai la sunga le fa fe ngai na tamu ai awale fio sa o fa sa pesca kalai ka ya so alo bar fa sa sumai la sunga le fa fe ngai na tamu a fio sa o fa malai ka sa malau ali mai dia ko giu bar fa sau ale di le ku kalai ka ya le a lele man kau le pau le man male balai le lo wale wa fio bai la fio kan biska o kanga ku bo ko speaker mano kisila o la wa fio ma o kamba ko sar palas o la wa fio ko fo i o kamba ka sa kola ai ale kamba ka asia ka sa mo ele oi la wa fio ma o piko ko su a William C lele ka o lua le se unga mai akwa ilo la ko ile e ma la ko ile kai ma lo wa ga ka mai na kai la wa fio ma le miska o la no sa la wa fio ma fa wa Harry Sister o la wa fio ma o ka ma ka wa lo singa ma le foi fa no sa pas o la wa fio ma fo i o ka wili ili ma le ka o ka pa sa pas a wai ga ilu ma ka lo o le a be lupe ka foi ma ese ma au ka pai o ka mo le ya so o ko lo fio pai fa fa kai le o le ku li ya ma wa ai li ko ba le o si mai le fala si ka ile a fio ma ile lo le pa kua o le kamba o gafa o wa ia ni a fio so li ka fa pe mai ala fa lai la kusale fio lo fio mai le ko faiba lau susunga pulo wega suga ma lau penga i taua ai a le fale mua o ko wai bai o mara fio sa so bua bai ngai ku mo na ko wai ba ma malu bai ni o ko mo le ala taua ali bai o kai le uo ma malu fale ko o ku ya ki bai le ala le ai ku le ban ku fa fe ngai ku ban ku pe ala le la ka le ku le ban o le sumai le pule fa komo le laua le ko fa asiaka fa le bangu pio o riko o le mai ki ma le mai malai na fua e fa le pa ia ko e pua ai o ia ko e pule o sala su sa mo le oi a pio o lilo mai ana ka pau ali o mai le mamu ia ko le la fa ai a le pio mai ai ko ba fa le fa sa kawa lau kalai ka le fa pulo le fio mai o komiki fa foi o le lau sunga i lo ia sigi o le malo i sida lau ko fa i vai mai asiaka pinga e mai ko lau fio ka foi o le ko lau kalai
Pulo pala. O kai au sa moe le ko fule pulepu ia i. Le anga la faku ai ka kausi lea. Kai au mai sa uapa, kai au mai sa mama. Kamai na mumbu sai au lamba kamai ka i fukula le fagua. Mafu anga leo kagi ka musalpa. Kamai na kokole kamai koko. Si sima la au le bau. Ai sa ai lea lo bau. Kau whangai ka musalpa. Kagi vale kele kama leo salpa ya sui. Ai ale aso mai kumu ai o la welele. Lea ngā e ele. Malufi ai ko fimu walwa. Kai au kong sai o sa o ele koe magapua. Au kai au o kongo o sa fou. Lea matali ele lang. E ala i mano anga ka mai kai mai lea lakong. Whamai masulungi ai. Ele malama. O mango marusi kagua i makagin whengai malea. Ai a ke vanga mai fale malai ola mga whaanga. Ia a fuki fu lama au fale upu au kuangia. O kai awa kua ia o malo o maua. O ngau le rofu whaama le anga le lei. Ngunga la ia kai au le aku. Whaku ai na tausi ia o mua makune. La kou le nganu e mwhai. A o le whaama e moi le sole la mua. Le kau o mua seula. O le pai uiwa le kuaka mua. A kasi ai ma sama ngake. O le kuaka mua. Ia o le aku. Whai ngai mo lea ia kau certificate. Kapala. Ai a fasa mua. Uspasi. Lea. O le kokelo le lau mua. Ele i whau mua sa mua. Wa whau ala i whau karea. Wakau pia. A o le la ei. Le langi malo fie ma le langi kakau le sau. Ia. E iei le karkomu ngā muri o. O le kusipasi ti kusili lea kakau le sau. Le anga kusipasi lea. E ke anu ko e kumambau. Ngai anu le kumambau mboli a Yesu. A o kusipasi lea lea o matua kamomu. Ni lope masai, ni lope masai. Ia. Oleh aku mama famo berge Yesus. Maka ita sombako leo ia alo fabai le ko. Lenge Yesus fa mambangu bayo ka alo. Fakau winga marmia fo fuaga ko ko le laubua. Se kai me foi tua mar fua maka ko kamba bai. Ya ile ave le le. Ame ka vale le ko yuma ko ame ka vale ko fakau winga marmia. Ia lenge Yesus mengaku le amatu le fa makafia. E iai ko fuaga ko le laubua. Aso mako fa kalanga le lenge Yesus. Se kai te ko fa o pa sa ka ko kala. Ai ka ko walo le amako. Ua bai ai so beli apa ile lofa male anga le le ko. Banguia lo ka ko kaya. Alo. Hai. Baru kalai du. Mengaku le. Ti makon le ai o te u fai ba ko ka yo ko masa. Makon le fa le la fa ko to le malu. Jo duli wangi se kau fa ba ko sama. Ya ka fa ka ya mengaku le. Kele alo sa. Wala ba kau? Wala ba kuni wala ba fa. Tadi. Mengaku le la ba rape yo ka ba te ni ke kau ka. Le mo. Hai. Ini suatu yang diurus sama tua. Bisa mau leo wa e seu farbuar ka va bofo de kaiau. Silsila foi oi. Ia o lufi le la. Susuma oi. Ai, fikalenga. Alea wa e talo mo mai fai e awa por ko mama kua. So ia ka fase. Ia ko te ka fase. Wa foi no ka pena la se. Ai, ia pa malea. E mai ko mai. Ya o ma wa fiko ko ai no ka sare kaiao. E ola o ka pai ai se fa pasar como tala lea. Ama lo lufi. Se wa ligo
Ele makai un pouco. O reo fala o ato para o makai ne. Por ele kai. Au ala ke e ko ya man la galea. E sa. O le vaga mo puli le. Na ga ka u le o mo rigo fa fo ba ya kala le. O le fa kai kai le so. Le a oma mar mesa o apa ya siaka ya ke ko fa malo. O la wa fa ka ya. Se la pese ke ko ni le la. Ahora la uva le sa pea. Le me la sil fa de ko. Ya, ai nga makapau, ai nga ni kana ya, o family ska, ke musu i siaro lokal. Ele ka kuma, o manya so ko fa no ya, ban fo ya so fa kas. Dia dah kalian bisa mau bayangin kau. Ini siapa besok? Jadi, ini udah boleh kalian kan siapa? Saya dia tahu apa? Evol mga kole mamaru malay kole o. Sumale sukat pa fenay. Mawa der de no le isa ye ko. O maya sa fa ya pasta ke folaw mo ma ko fa na ka kaya o. Esse era o louco ya. Ele manguia lá. Ya. Lewo maya mo kala kole la. Lep de la la ma no fore. Lewo ma kan sa pa. Kalau mau jangan ela la mau dia pes sa ko kat. Era. Por kali ngau mai ko far bai malai. Ko pekai. Kasih pilu kere berfitra. Tadi era. Ai. Namanya ko aku ai na ko e kau sa ili asa kasa sila bai. Alfa fa ku ye na aba fa ba ina fa malai ko mau. Ka sisi ya de wa ko ita. Mga ko fa benar. Ku ya kuar ku ya na hotel na ka. Lalu ke mamala ko fa sa fulo ya. Fa babo. Kau fa ko ya. Kau ko fa na. Fale fala ko ma. Para ka ko limpa ka ma. Ele mga ko. Era ka ko ina ka na wala ni no mayawar ko mo ibe mayawar sa fa. Mga kule firufi ele ko ko sa lele daw. Ano le ko. Ka ko mau ka. Dia sa ka dia la kai. Pa ba ko ko kuya na ko ka ba. Afuri vai o pio ma vai kele pe doia ko. Awa ko uso ko iku fa ma o si ko. Pura ni ma ko ko lun na ko pa na ko pa pa. Dia mal. Kawa ma ko fa ka ya. Ma ka yo ko ka pa. Dia ko fa ki na ki pa ko ko. Ba ko na ka na ma. Ka bai ko ka ya si na bio sa ko fa fo ka. Bai se fa ko ka. Kalau fai beliau payah nasi dari usaha kapakan. Kau faham baik Malaya dah. Kalau dia baik pun mau kau faham kau. Baik dia baik usaha kau macam. Ayah ke beliau faham kau pun dia kau pada tua. Dia sangat mengasihi kau kau yang salah satu di dalam pasal naik nak fatwa. Nak salah beliau baik pasal beliau tahu. Berarti dia pun baik kau. Dia boleh wes terlalu salah. Kasihan kau. Malor kalian, malor kalian kau dah masuk, ayah okey, mengaku dia. Ayah membantu sama dia kau bukan sama kau dia, apa dia? Kau yang kau, buat 25.
Wamalele atua. Ia manuia kukuanga toe tātou ako pia. Ia rokonia le atua pa manuia atu ia tātou umana. Mea. Ya, lawa malele tua anatu bine tayao tele ukui manua i titi mala. Paftai lo walofa o fata unu i te whama moe o le lupe na fofo i bau ese. Manuia le yaso soifua. Ava nei le atua, mo le atua i le ngang whamaro, mai whawhtai. Mo ni lava o le atunu, o whai fo mai le langi, o kanga na so. Ngata fo i whita lai ki matu. Ia se fo i le autu o le tātou whamaro moe, i la tau fo i. Ua le ngata i o le whiu mai fo i le whiu mai le stāma i Samoa. Maulu mai fo le aso o tātou iai. Manuia tātou atunu, saifua. Olha a
Unaminga wakakalanga kaya kumiyasu. Mwaleaso ni asia ya lufa ngalo lufa ngalo. Ngalo kele la kia ya ngalela ko kwa naso. Ngomia ka kwa. Kele maa pai le ali kalo. Lima maa e lima foi to kai se fa pai fa ka o pa kai o fa o na sa wao ko fa pai le tu kala le a le o ke foi ka o le asu mu ya pai fu e la ni ba lo foi sa i ba lo yasu dia mengaku dengan kayau yang dia punya rumah dia buat
Ukwa so mo ma le a au ma vai ai wasi. Ko wi o fa ko fa. E o ngi fa ko fa. Au po Yesu ko fa ina na so. Tai ta ti. Ma wi ro ka.
Ua sa ona oli la uloto i le nei aso. Ma ua fia le nganga e whaatas. E mori mawina i le maia o tāpinanga o e ua la e i ofu o le anganu. Ma e foi o sa ilim tā upu wha le anganu o mawai o la tutu spasi le nei aso. Ma lo whaftai. My prayers is that God continues to bless each and every one of you. That you wear the pea and the malu with great pride. That you understand its significance. Because it's a permanent mark on your body. Like the permanent marks of the nails on the hands of Christ. In which we still remember in this time because o le taimi lava o le eseta. Malo whaftai e umma lava sa langolango husia le nei taumwhainga. And I'm so proud to be Samoan. I'm really grateful to Asiata for the invitation. And I'm really blessed to be a part of this wonderful culture that represents the essence o le tangata Samoa. And so, may God continue to bless all of our ministers in cabinet. Awase manuia o tātou tangata i nei New Zealand, ia tātou atunupele o Samoa. May ia whalau teleina upua le a Yesu Kiriso i tātou uso whawhaiwhiau, na o pēr o tau le taitai sili a wā i o tātou tangata. Yeah? And for every single person that has a part of this celebration, from the youngest child to the oldest member, God continue to bless you abundantly. May you continue to have joy in your heart. Yeah, whaftai i manuia.
part of the culture that has to change. I'll let you know when I get to your age. Ia mfaina faisina au tu lai no lo tu lai la vailunga faisina au feliu wai ai se tatou wanga i leisi tatou fa mo tele o le fa tau nuina le o le tatou samanga pea ele le foi le tau te sila mai ai wa uma le vaenga na umi ya tatou taimi ia ele anga i le foi se vaoia o tu langa i te tau ona fa tau nuina a o ta pena ai runga i whaafitai atu i le tātou laumua mo le whaatinoina o le tātou angatonu mai se fo'i o tātou malo whaalolongia ia se ipu e atu le anta le o i wa tau sila sila i wa excited ta tātou taitai ma tātou minista ai vai wa le tā ofi le fia pu e anta o fionga i minista i tātou malu pati mai tātou pati mai tātou ofia pati mai ia Fate ar puaina o le ata ia a mai a foi leo na sama e ona toi mau a foi leo le sia vanoa i toi pu e ai tatou wanta ele toi umar por ele toi umir tatou por klame leo o tango i toi onisi o vaenga lautongia leo le afa pupu ia ono onisi o ro fuanga ta ua foi o lo muri mai ia malo whaapitai ia toe a fio mai rua fio ngai minista o tele lope ini rua pea ia e uma maua foi le taimi tele mo le tele whaapitai le mana ia o le la e o seo tātou watunu ia lau tō whae le matua whaiva ma le whalelua o le tō wainga ia balau atu tātou la e uma tātou malu ma tātou songa imiti fau uma lava kasi ale tau leina mai tau te anga mai leu whatatia tātou whala i rungai ia amata mai e vet ia pasao mai lor tātou leina ia pati mai tātou la e fau ia ole asama i lene yaso ia ole tamaitai ia onga talavou ia i vet ia ole tausala ia sengia tofine ia soo ole tofa ia vai fale ia ole tofine talavou ia Juliet ia tua ia falute mai se foi ia le afine ia apoiliu ia tātou la e so ngai miti ia se soo mai ai ma tātou lunga tala au mai pati mai tātou i toa i o le tātou laumua lupe foi vawese le fionga i le toa o le manino fionga ia lau pepe junior tala i lene o le sunga ia Amerika sunga ia junior tafi ia o le tangata pito i talavoua lea matua o le mātou taanga le fionga ia moangutia pati mai tātou ono spuluiva tausanga i le tausanga le nei ia ma le tofa ia tongisia po le fionga ia fonoti Ioane ia o i lantou nei ua maea ona sui lo lantou la ei ia lau fionga sua ma le falelua ia o le alafo atu i au fai valofia au na toi fai leo sa mātou tala ma le nganga wha alo Aku leo mo ku kai ka ko wan ko ngi kai au i re ko ku ma oso ma ko fam kalanga we ka ku bo vela fala e mangaku lea ia mapuangero ko ka po inga malo ko fala nga fasau au i lima lo ko afa fa solo ponga ka maki ai malo o da fa ba ka fio ma ko lam sai dava man fa lol
Ia alala mai loi lalo fa mole le tātou la ei. Lungo tātou fala nau fa atu tau te fio mai ai. Yoi, pati mai, popo mai ka kou. Pasua si o tama wen mwenga afa o mai se lo tila le lava le lo me lava le lo me lava le lo me lava le lo me le bolu la mai papa vai bele ya ile foi san pe au vai lo nam na bang tau mai wan wenga o ta Au tali ai foi ngā luenga mawhai walo fia aole. Tō whaile ma tō whaiva ia. Ngai vai ngai si la fia le tātou o fia. E tolu vai aso maso e lua sa whatau no ina ile nei wha moe moe. E nao le tolu vai aso maso e lua. Ai toa se fulu ma le lua i la tōu wha manu e ina ile la ei. Longo winga lai fua e ai oe. E le toa inga vave fo i o le ngai oi ele. Tō whaile ma tō whaiva ma le whale lua. Alo la tōu wahinga. E a lea nā tau o si osi mai eile langi te tau ma le langi malo fie. E a lea la ua whai uina i le nei aso ma sauni mo le samaina o le la ei. no me payama pasua si o tama wen mwenga afa o mai se lo tila le lava le lo me lava le lo me lava le lo me lava le lo me le bolu la mai papa vai bele ya ile foi san pe au vai lo nam na bang tau mai Ari kou la ei, ari kou la se. Anga o manga o se pe au kere koe pia pipi i se ofu i lo kingo.
Le la e wo mga kamau e kuanga moi malai le fai ngai. Le oki fa duanga le olo puki. Ese mai lo so kanga ma fanga mo kina. Au le oki lo puki la e saungi to. Aya kala ngole upumat. O ko we malwai me singa o mai. O ko we malwai fai ko o mai. O le la e foi le ye upungai e moku le ula pa le fa. Au si ko ula ngai ku mau e ko ke ifo mo ko mau. Mai pala le maa e le pala le tala. Kuke o le pala e kala ngofu e tau le atu i konga ngang. Ngai loa i o kou. Kama makenge sa moa ngama mo o le mesinga le atu. Yor kai milawa ngā makar kako ngā luenga lupu mongi sa kau siosi lo kako rangi.
le la e ngei i do koe po mala e fa po nga Samoa lua langi fi koe po le la e ngei o kulonga le langi ma le langi soifua pe ka yanger ka au ngei le winga nga le lenga ma le ula lea ua langi soifua lo ko fa mo le lofa ma le anga le dei o le kua le imoa mo longa vai ma le ma mo longa ngaka mo longa vai ngei le sa fa u ki ngao ko langi malupi ko ku mai ngadu wau ko pai ko tau ya Tati mai chacho. Ya. Tu lai lo chacho la e o mai la loi. Ia sei pa cha lo fa mo mo chacho ma lo fa lo ngia. E o no mo lo le si mai le o lo chou va ai la lo nei la loi chacho lo ai si Samoa. E ala wa fio atu fa ululunga o malo minista o changa chacho mo le Pasifika. Je chacho o tunu o New Zealand minista o leo ma fa pui mai Samoa. Fionga le aloli le foi sa tu le foi fainga malo Samoa i tau sanga o mavae no fo atofi fa fengai nga tau langi fa le tua foi o nisi o fa masino le tanto fainga malo i Samoa fa filo ai fa malo fa te yatu ia ai sauni mai se tato pese si va Samoa le tato fa ili a maea ona tau a fio mai la ia i lalo nei le tato foloa i naloi e fai e le tatou lua i siva Samoa
Ia mai ai yuli mai tatou. O lea fato a liko I songa imiti ala vai ngaia. Aioi. O lea fato a fau o la tau songa imiti. Toi fa mafa mai ai sau popo, sau patipati le nei vanga o la fiat. Ia a fio mai lalo nei. O mai lalo nei. Mai se tatou pese si Samoa. Ai tala au mai lalo nei. Pa mole mole. Pai ni tau si ia makua ka fiki ala le pe ai. Mai laloi, o mai uma tatou malu tonui, ayuni ka ko songai miki. Ia, ayuni Samoa. Alole, fia malole sasa. Ya, awal le mele wa on makuha onga. Ursela. Manajo lewa. Machuatu. Le la eyo le atuno o le vai avea. Ma le lauti le putea e peo tala e fai le tu ya tua vimoto. A fai fo iwa. Umi le ne yaso fa awangasi. Ele to e maua. Ele to e maua vano fa penei. Mele mau te tawasu vai malu i puenga. Malia sa moa lava pale mai ele to e umi tato porklame. O leo le a tato. Oi tulanga. Ea aloa ia tahu o le ne yaso. A waso tau matu pala tō. E whaau lulunga o le tātou malo. Ai mai se fo o le anganu ua Samoa. E lua tātou launga a ami o le ne yaso. O le tātou wanomo mua. O le launga a ami ua tāpena ma. Vala aulia wha apitoa i le lau mua. Le afionga i le minista. O tangata atu motu o le Pasifika. O lo utali tanunga. O le minista foi leo ngangana i tutonu o New Zealand. Le afionga i au pito. To fai. Toi o le surusulu. Sua William Sio. I au te ronei. Ma le whata ua ina foi o le ngangana manganu. E tu sai o le pale whianga i ma New Zealand. A maea. O le avanolo no lua o le tātou launga ami. O le fionga i le alolii. Le fionga i a whipule ai semi whipule ai. I a wafoi le tau o le anganu. I le whato whala inga tātou i Samoa. Sau leo se taimi. Sa masemango se ma se taimi o se tai au. Whasifo i se whamanuia. A le tātou malo whaalolongia. Le fionga i le minista o leo ma wharepui. Malanga mai Samoa le fionga i a whawalo. A le wanomo mua,
lau fionga le minister tanga tatu motu o Pasifika. Paji mai tatu au Pito Sua William Sio. Le fionga i le minister ia fawalo. Po le fionga fo i a tauiliki. O i le whaitu leo a le pata. O pito i lo tofanga. E wala ma u ele nuu le sa waitu i le e pa ai ai malka maa loa ingo i a fia ai. O la ngona nga le uo o mai. Peita iane. Ia peifo e lava ona whitalai atu le vai tima malavai malai. O e tele aso. Ai le maua aso whapenei. Na manatu lea. Ia on sai mai le tātou atunu. Se i tamwhai atu se tala. A wale so mal whamoe moe. O te talitonu o le ua motu le vasa. So i ngā ulanga le papa. Wa mae le whamanuianga. Ale vasenga e ona le so mal whamoe moe le sunga i awan. O le tātou tatalo lava lea i le tātou tapau si siri ese lanki. O le whaavai fo ile na o le na whaavai mai lava sa moa a ele i taunu watu la o kewisiana. Ua whetalai fo ile vai tīma vai malai awa le paia mal mamalu wa whangpotpoto o wa sula umasa mwhaingtao le tātou watunu. E reila sisi mātou whaamatalanga i toi anga i ai. O le so ia o upu a mātou. O tala leo malia o le alo le tui atua. A wai o le so ma le wha moe moe. E ia ngona ia. La whaiatu sa utala wha la na malo tia le tātou watu. I Aotearoa nei. La o fionga i le minister malo Samoa. Le malo fou. Le malo le whatua tua. Le tua i a Samoa tasi. O mangele nei. O mangele, e iei ona whaalupenga. O le whaitotoa leo New Zealand. O le ai o tangata popoto ata mai au le lei sang pingia la lanki. O te tali tonu, o le to tele o la tau ia o la e le la e o le tunu. E anga i mai le ka le sia le sunga ia van. Ma o la tau umalawo kaka mangele. O le lumanai leo Aotearoa. A tō mana tu natu le so, whaaftai le ufai launga. Langa e iei taimi. A tātou sāwari mai, a fio mai ma tātou sāwari mai matanga whapenei. E pei e sau le langona fo i o wui ka fio lai o le a umbi. Ai pei tai ane, sila mwhaafufonga i le matanga o fie, o le whaatino ngal whaamoe moe. I whetalainga mānaia, whetalainga longo mālie. Ia male whapena fo i le whaatinonga le alofi lātou, ia mai lātou uma na whaatino lātou tiute. Whaaftai fo i le matua whaiva, lau sunga sua, le tāpua inga fo i le fionga wā fo i la o tau a inga kau ngalo mea kalwele uminga iai Wellington. Whaaftai i lau whaala e au, whaaftai i au whautuanga. E ese le maa ngai a lau whanongolonga kuangei. Awa i le kaimi ngō kai, sa whapea mai rako i ngō whaakili, mua waa i atia. I ngō kalsanga koe fia kāsa upea whamai, sa siri a inga e alo mua kālo nguku lo kālo kingo. E pei o se lu i tauna i atia. Talu mai le nā vai taimi se i o mai nei taimi. O le alamata te sa ili mama sue i le tāua le tātou wanga nuu mona whaabai. Tāua ai tiute pe o na iei le tamā nei i a whipulea. Ui fo i lawa i kai mi pe i oke mai si. Ai e kāua i a tua āsinga singa whape nei le tātou watu nuu mana lātou whautuanga. Ia o ke le o ka mawhai e whaafefe atu o tau nei ua la e le tunu. Langa o tala o mātua ma toi inga ua whai langi whalaunga. Ia e teu whatu lawanga nu.
te loto la wanga nu. Awe ke mimika ai fo ile le pei o le soa langa le soa moku. Awa fo e ke mimika ai pei o le seinga o le sei langa i le lea. Ai ia e manatua le lei o lau o le la e le ale tungu e ke alu ma o e le kunga mau. O le ala le fuafanga e te tau na iai. I le mātou tamu whainga la wa fionga paualo. Talu mai le tula i mail whainga mālo nei. O ngā luenga to tele a nisi o tamā wa whailangi whalaunga. Talu le tau nu mai New Zealand. Ia whaata ua pele anga nu umal wha Samoa. Langa o upu leka ke wharonga e mauka kau ave Samoa. Ui la watu ua Samoa i la tau sanga afi slau vi lima spuru onga spuru fix spuru. A le ngei ua wha mauku i ngei Samoa. A mai tau po le ale me ta ua mo le anga i lumal tātou atunu. O le afe, o le lua afe sfuru walu sa a mata na whailanga luenga. Fe sili lau tupulanga. O le ale mea pito sili na ta ua mo le anga i luma. Kalinga mai lau tupulanga a le to telo i la tau whanau New Zealand. Ova ma le ona sfuru pasene. Language and culture is important to us. Ta ua le ngangana, ta ua le anga nu. Ona wha mai le au talavou. That is central to who we are, our identity. O le ngā taulanga luenga. Wha atupe a vanoa ina ia hao o ina ila ngana lea. O lesi stepu le ua nga ia ila unga luenga. Ina ia whaata ua i tu tonu a onga. Ia hao o ina a vea ma curriculum. O lea la ua a mata ila ngana ia la lotonga ni we to e lau. A le ua wha so solo ati a Samoa ma konga maisi. O se taimi o i luma, o na wha lau i loa ila ia afu. O se meo ke ka ua all of government strategy. Ina ia whaataua, whaatupeina, le whaatinonga o ngana i so se mea. E ele vai ngā tupe o le ua whaasoa inisi o whaalapitonga. E pei ona iai le Center for Pacific Languages. E i foi se vai ngā tupe ua tufa i tua inisi o whaalapitonga pe ona iai le so. Ina ia whesosoani i le ngaruenga lea. A le si sini na mai lea tunu. O le mele ta o le economic prosperity. Le sa i linga manuia. Ele ngatala o ngaluenga ala fatinonga business manatua inawa i taimi pe ona sila fia foi pulai mais taunu mai le afi sila lima sfulu o sfulu fit sfulu o mai fai ngaluenga fal fai ngaluenga ila unga tupulanga le wene sa ili manuia i fai ngau business la iti ma fesoso ania ila toainga o le sini lona tolu le mau te ngalue i New Zealand o le tamu fai ngale pui le soifua maloloina al atunu ia o lua tau sanga fe ngai ma le COVID. Ia o lea nga ia tu ia so malulu e elo ka popolenga ele i mai aka ko kuia kolu i le COVID. Le ua fau mai a so malulu o le fulu ma le misela mei lumana. Ona nei no whailo ai e te tau o na awane i tātou i vā pe fiu ai a nga i le whaingo le tui o le fulu. Mai se lātou 5 sul tau sanga ngai lunga. A o le sini muli lava o le mātou ngaluenga. O le sini lea, o le autopulanga talavou, piko sili akong ko kele le autopulanga ma ngele, ma le Pasifika ya New Zealand atoa, ilo mauli mpalangi. O lona winga la, ila ka ikapa inga mamao. O le autopulanga le Pasifika, ai meise sa mo vai numera, tasi lato numera. O ila tau nei la vea matai o lumanai o New Zealand. Peila, o le ngaluenga, e tau na tātou ngaluru e so tau ai. Unai ma whaau pengaina le atunuu i atulai mai le lumana i a vea matai o ainga ngā luenga pisinisi tūlanga uma New Zealand. A le ale whaavae o le nā tofi taitai. Whaavae le anga nuu. It's simple. O lau anga nuu, whamaiko inga, ia e loa tū, ia e loa savali, ia e loa ta oto, ia e loa tau tala. O whaavae al tātou watunuu, o le alofa, o le tautua, o le osi a inga, ma le vaai tupulanga la vawa le whai mai. Ia, e rei ki ngi vasenga penu whai mai toi inga. O le o ilu mai i maftanga ala nu. Ia peita iane, ua avea nei vasenga, pe ona iai ia le lupe fufoa i vau ese, e fesosoani atuai i le tātou atunu. Manuia le tautula i mai, e avea masonga i miti, e avea matau pou al tātou atunu. Ia, pei fo e anga u whai lau whangau,
Ka lo le malu le kaka. Kau kua fio mai sau furuka ko ipu. Avel kako la pisi luma. O mea la ikinga e a maka mai e kau kua kaka. Le tātou watunu whaaftai la utou lango mai. Whaaftai fo i tau talsanga ma tapua inga. E le whai ngofia le lua tau sanga len tātou o mai ai. E le imae a fo i le whaamai. O lo iai fo i sota inga ma Samoa, manisi o atunu o le Pasifika. Po a whea ea whawalo se mboli aki avalasi. Wa fio aku le akungu i Samoa se isa saa aku ngai kupe iwa maua. Ia ai ui lea. E nau pea ina i mawhai o na whai ia whainga. Ai tu mau pea le saunga le mu. Umal mātou whamtalanga. Tina umal tātou atunu. Manguia la sao ki ngā kai au. Tama. Se ia lofa ma nga lei ka mai ki ngā. So i fua manguia. Alo vavtai sau noa lau fionga i le minista. Ai le i sau le vanoa no lua. Pa mole pa i o le tātou fale. Pisa o tele tātou tua o fa mole. O le fa Samoa. E fasi a ia male tamaititi i ele. Na ita leo o ele tama. Awa o ina po e ngingiva ia malau tamai i. Tu lou le fa fonga. Fa file mu tau fa nau o le alo le tātou fa moe. Au fia tau mafa. Leva noa le tāpata. Toi titi a paili tātou tau moftanga maleanganga. E tumur fa alo. Wakau le langonga ia sau noanga mātango fie. E ele tu fau na i tau walo e tā fau tonu i. Maleanganga e tumur fa alo. Lau fionga i le loli. Si mais ka ko pagpagkere ngi vai ngo daso kamalo sa ngoa upito pa kai do fiong al miska de kuya kuai de kuya angai. Vai kam sorry i. Nga koi kere. E masangi Samoa. O ngā ko sila. I kama o ainga, pe a si i o rako fala. A si i fala si ngā kā o kama ainga. Pa pere o kala kumua mapule. Kulonga i oe na maria koa malau fala ngā whololoa. Kulonga oe kuia anga malau fala ngā se. Kulonga oe kuia kua. Alau whala ka mole. Kulonga oe na maka awha. Malau whala ka punga oa. Kulonga ia kama mo lako ainga. Ainga foi mo lako kama. Kulonga na ngā whalori. Waso oi Samoa. Ana ngā whalori. E ko rua reuso. Pepura i mawhui awai lili. O la ua ia. E whaao iai na ngawha ka walori. Whangaua moangu ki ar kupu. A whaalangi kama i e ko rua. Hio mai pura i o rea rori i o kamar sa ngā lau whai e kumua. Hio mai kupua fui awai lili o rea rori. O kamar kua kunga inga o malai. E kua moniku o i whanungu kupu. Kala lafo mangu. E kua whanungu kupu re vai ngiu. Kala lafo morio. E kua vai ngiu i vai e. Kala lafo moi ongu.
Kua mai e ili, kala lafo iuli. Kua le ili salangi mo le fasula, kala lafo koe o foia. E kua salangi mo le fasula i wharefasa, ka kala le o lafo kala o le mangao. E kua wharefasa i wharekoi, ka kala le lafo whaukongia. Kulou, le ka o kokonu o kupua, kulou le ka o korima nganu manimanga. Kulou ngā o mapapa o le moku kele i salafai, o le moku sa ili malo. Kulou ngā le lilo maiawa, kulou ngā le kong maipea, kulou ngā le unpuao o ao salafai. Kulou ngā le kangaloa, kulou ngā whaasua i au, kulou ngā la ulu ngofo mareange, o papa o salafai. Kulou ngā iau e kumua, wa e kau kupu e kau kumua. Kulonga foi o e salafai mareaki ki pā o puleongo i salafai. Kulonga foi pule ma kumua i kuau malakau ai ngarakai marabaa o whongoki. Ai kulou whanu pou kofi ra kupu. Mare koa kaurapapa. Kulou sa ni murianga lau whaneo o malau pausisi o oi o le pae ma le au. Kulonga sa funge ma kau lau giu. O oi kau skupu ma e papa. Kulonga oi whanaka o mua au kau. I le luka ma le lafo foi o savili. Kulonga sa le kong poe o lima kua o whare polo e wha. Ai ngofo ro whanenga le pola. E pola e ko wha. E whala foi ni whakarenga. O paianga o Samoa a kafa malama ai na malama i saua. Surgia leo a ngalenga. O leanga o le kamaikai o lenga o le whaao sa renga. Leo wa whaingei man mua whare o ngā whangua. O le kamaikai o le anakaua. Lawa whionga i le ngai o kupu. O lawa whionga i le makua whaiva. Suia sua o le maupua ngā whangua. Kai ngange kula wenga, ma le whare lua o roa inga. Kulongo lo maraka o laro karie, ma le mapu i whangarele whapeo i, ngā mapu aiki ngā orakama. Kulongo whai lo malai o whamafu. Kulongo ia la wapisa, ma lo wharkaa. Kulonga le saukia, kulonga lau saukia i le bō. Kulonga le pisia le koko. Kulonga le kugunga, ngā maboe whakasi. Kulonga lau pupulama. Kulonga lau sau. Kulonga lau au kapulu whai mai asasa, e pisi mai ai le koko. Kulonga lau au songi aso. Kulonga lau au mongo whai mai asasa, e mangiki ai le roko. Kulonga la wau whakala, whai mai asasa, o re manganganga ai kangaka. Ia kulonga ia lau mea ngai kaua. Kulonga lau malai palalaua, wai whakakai palalaua, ai lia inga wau pipi me suai na maria koa. Kulonga muri vai o kofinga, e laraka i ai kuu, ngai ku whai a kua. O Samoa, e lei seisi e soonga manimani. Pe soonga whasapilima i le menga ma le angia upu ka oko Samoa. E le koriu whiki pe ka ere pisi. Pe uku vai kofo i aisikasi. Wa o Samoa le au mamala. Samoa wa umonga kofi. E kara kaukonga. Ai kausi ma vaenga Samoa. E fuki mukia a inga. Makapa au. Ai ngofo vale la au ngafau i ma vai ngā whongkiri kupu. O le mawhoi o ainga makapa au. Ma whareu ponu o Samoa, o le vai le leo e mangu. O
le vai le songa whaia. Asiaka pio mauriku. E ko aku lau pulou ia ke oe. Wea rangaranga. De buri papanga. Bawa e foi de papa. Se punga bai de bai. Se ingu. Along whangau Samoa. O lo ngā lalai dengan ngakuma. O lau whamungianga. Asiaka ia kōlo loku. Ia wake pei oi o kaukai. E mga oi na wao ai whewhe na iku. Hana, tunga ike mauriko. Ia le nei lau whawhokua. Ia Asiaka. Ia maka alia lau whawhokua. E mangui ai me uma. Asiaka whawhekai wa e maua ko a. E pui kere e umakangi. Ma po whikor whare mari. Po whikor whare mari koa. O lea la seulo wa i whangua Asiaka. Ai o ki whapeaku. O lau whaaloalo. Wa kōkō ke kere. Lea wa usapaia whakua ere ere. Wa maniera o mawhauwhau. Wa maria foi kala i whaangai ngā kau. Maria foi ka mai kai o singa i langa whaololo i koe lau. O lo walofa. O le ale ngalo. E manga kua pea. Soi kua. Ia toi whamalosi sau puapo le na tātou launga ami le fionga i le minista tanga tātou motu le Pasifika ia ai maisi foi le fionga i le aloli i matua le fionga i le whipuleai semi whipuleai whaafitai le tanoa whaafitai le malelenga ia ua tau le ngangana fo i le whaungangana le nei aso nga ua mamafa lau tō pule ma lau whaaloalo wa lau walunga. Manatu ai le ia vatua le hewa noa muli muli ia i le fionga i le minista malanga mai Samoa e ei fo isi e tātou au siva se ia whaate alava si vaenga lea ia ono le fo ina vala ulia na ialo ma whanau tolu se fulu i la tau e o mai e whaafia vasa i fo i le nei aso. Ai se i vala aua tuai i le pule sili o le aonga wau ia. Whaftai le tau whaaloalo e tau o le pule aonga. Ai i le pule sili o le aonga. O pule mea i le aonga pule fo i le maainga o se o te olua. Feo iai oe. Ia, saulunga nei se i whaisina tamaitala o le tātou aonga. Ma whaasolo ai le tūlanga o tātou tufa ngā tusipasi. Ia, o na tawalunga ai lea i se whaamanuyanga. Ia, a le tātou malo mai Samoa. A matamea le malo ni usila. Ia ai whaasifo i whaamanuyanga le malo mai Samoa. Ia ai suma i loa lau sunga toa. E ua tele a fo itala le leio oe. Ai tau lei loa ia me tutupu tua i ta ainga i tele fo ina i whaati ngā ia tea uri tele o taimi. Ia po lau fionga tala leo malie. Ia po lau fionga fo i le valas. Ki mai. Whaavave ase taimi o nau vevela fo i o le fala. O si le au o malo. E ola o toa lua. Pati mai o tau mo si o toa lua. O le whawhine lea tu loulenga ngana e a fuai o na o malo si o tau au e whai mea. E ei taimi e tau si i matu u tu loule tonga le ainga tau langi. Wa leva fo i o na whae paipa whaavo e o le savili se nau ta inga i le nei mea lofa le tua. Ia e ana le whaoso e lo tu o lua ma mai le tu alalo le lei. Ia leo wa e i manua le nei
manu le nei kuata mua. Whapito fo isa u whaafitai i o ainga. Wa le fio mai si o tina me se fo i o le tama. E o pui ngā o le whaamai o na ua matua fo i le soifua ua valu se furu tausanga. Ea silia le pui ana i lo le tautonga fitia. Manatu. Ea e lea whaina lea. Wo ma ainga ma pe leo au mea mamai whaafitai atu lo tau afio. Mai se taimi tō leo so tau matu upala pala. Ai ia te se mai le tausanga na tenei. Na whataunu ua iele atua le moe mitinga le nei na ia whataunu ina se aonga. E pe ia tau le upu haonga pe ia tau maniti o utino. E oi walanga a ka ule haonga ia o haonga te teli. E iei le taimi e te toe tangoa o e tau whaatau waa o e lava. A o nei ei mea lofa le tua. E le ise me sidi na ilo le tangata e tano tau whaatau waa ina na ia. A ka whaakau waa o e leskangaka o le natura le nao le soifuanga. Le ngai ilis tangata i le mawhai e te ausia se mea. Ai silio na eto i lalo, pea e tangoa o e tau whaatau wa aina oe. Whaataua le nā mau le nei aso. Manatu lea, na tongo ai malama, e whai ia le whai ungo le tausanga, aso fia. Ai whaatu la ia i lea onga le lupe foi vau ese. Le tau tu umuni au po le hase ingoa e whai ingoa i lea onga o nei le nama le laina e telefo i la tau o tamali i. E le ngata oe o whai langi folaunga, sa ina le ngasu o le tai au. Ia me se poiolo iai lava onga i le taimi le nei. Sa tau sa ili le vao, sa ili le sami, tūlanga uma lava, te talo atu i le tua. Peitai, o au sa uwhanau le no uleo si o utamao sa taua. Tulou le aingo si o tinai sa tupaitea. E iai le pito ele o lo unu ui sa taua. O i tonu ai, iai le tali tonunga na totongo ai le teine lea o fofoi vao ese. Ai wo nofo ufai atu i lo tōlua. Mali e ia. A le lei ngai sau me fai i le wha Samoa. Ma mimika le ainga i sau me fai. E whai loa oe o le lupe wha lele. Whai fe au. Lea fio mai lupe wha lele a Samoa. A o le kau ke ia kungu i whafo kau ke le o Samoa. O uto e tō manatu lea. O lea la o lea au mai le ele o le teine o lupe fua i vau ese o. E whai ngoa ai. O oe maau o le lupe a lou ainga. E whaalele, pangalea, o lea tātou te fofoa i atu no ese. O lea lana na laiona maua le ngoa o lea onga le nei. Lupe fofoa i vau ese. O oe maau o lupe a lo tātou watunu u. A o lea fofoa i atu no ese. Ia, manatu foi, la ave whaasi unga o le mantala. O le mafuanga la, fitu. Lea so fitu o te semana a matai. Le nei porokalame fa kuata o e tolu kuata fa masina le kuata le la ua fa mai kuata moa e uma e ma tau tausanga to lua sfu maleiva e la tau o lo o fili ia la tau te asamo isia o tamai nga aska mai mea ele o se metele ai wala tau fili ia ma tau te nuti mea fatasi i se vai nga ua foa ia le atua le la ua fa e le yaso na faila utala ai e sau ila ua onga ke ngau le certificate le ama ua le aso nei toi ma fau tasi po sa ol mel na tsau ye le anga wa uma ma le mena tu ele tu ilo loto au ke le manga e uma e fo so o lo fale meor kus pasi ai ke nei lo lava fai skala ai na faila utala a fai wa e sau le e sau ni fai me alo ainga au nge ko sau le si makai ese o kia paka alu uma ma ave me ai engo fo ma ki ngainga o i la tau na e sau te o ngai. Ia to e ola lava i fale laula au. A mata mai ina leo nga tautua. E upo le feo ngai le lori i e masano na mawhaasoa e tau ilo mawhau te lo taimi. Whamaila na tala. O le whaasa moa e lua me whaavai ai. Tautua. Whai me le. Mana ia ia. Le aso le nei. Ia le atau mawhaifo i le o ngai whaia me i e lua. Mai le halora kuata. Tele i la tau fo iwa. Umare masinga mua fa mavai, masinga lua fa mavai. Ao ila tau malava o leo wa tau unga. Ia leo le amba wa tau tu spasi ele nga tau tu spasi. Ia ai wa alu fo imalo la e inisio o tau. Ia walanga e o tatou la e fa te atu sua. E tele lupe na fa ia i le fui.
ai ua filifili a lau faatofuganga e te laʻeina le lupe foi vauese le anga o oe o le tufunga le ala tau o oe o le tolowena o oe foʻi o le suʻa a ua taʻoto a la i latou uma i ou aao ua taʻoto oe le aiga tufunga e suʻa ma tolowena ma le falelua o lo latou aiga pati mai le o tatou mo le tofā le matua faiva lenei aso ia o leu ke kau fai aku i sia ua le faisana tala e toe eu mai loo patua a o le tagata o le leo tele i le mamafutaga e ui o lea o le a le afaina lea ona ua ua uti foʻi le tatou taimi manatu o le a matou faasee loa i tulaga o tatou tusipasi ma tulaga faapea ia ma faamaeʻai la ia i se saunoaga fai ua le fioga i le minista au te valaau atu faamolemole lua fioga i minista ma laga mai Samoa ma laua fioga i minista o tagata tumotu o le pasifika faapea ia faafeagaiga uma ma le tou see talaluma fai lava toe tasi asa tou afio mai seʻi tau aao tusipasi a le matou vasenga faamolemole puʻe ai foʻi lea mata e lua vasenga aoaga mai latou nei lau fioga i le alolii fio mai ia pe tapuaʻi lau fioga i le alolii ae fio mai ia le presidente po le taitaifono o tinā ma tamaʻitaʻi nei au kilane fio mai lou fioga le valasi lou fioga laisene e lua vasenga o le matou aonga o le vasenga amata kama foʻi ia le tauaʻo lau faasamoa ia ma le advance ua ufiua se upu e faasamoa i le advance o manatu lea o le a faaigoa i le upu lea o le toe fafagu le mafuaaga o gaua iai o gaua ia oe ae kisai oe faamanatu lelei ua levaga pologā ia oe le tulaga o le aganuu ou te fiafia e faailoa o tatou certificate ia o loo iai le lagolago sua le Pacific Ministry of Pacific po le fio mai le fioga ia i le minista lolouiga e le o ge mea gafai mai ioe i loo poku moe vaeane le faafofoga le tatou atunuu ia o loo accredited le tatou Ministry of Pacific People le gata foʻi lea faafetaitele le fioga ia anae o io le faaluluga o le tatou Blue Wave Team mai se foʻi o nisi o tatou sponsors o ua tou silasila mai lava i luga nei ia e lē tau faailoaina i tulaga ona o le tatou timi ia o le tatou laataimua mai le tatou vasenga toe fafagu a valaau atu lava e ke fio mai faasolo atu lava i lau faatalofa ia ma e susū atu i lalo i lou nofoaga ia o le tamā matua o le matou vasenga toe fafagu o le fioga le tama masatuala lau fioga mo agutia niuava o le tatou vasenga toe fafagu o le afioga fai o le aiga faalagilagi le fioga ia salavi
O le isi tātou to o le nei a onga mai le Zoom i au se talia, o le fionga ia tofa, Bob, nu wola, whaafitai tofa, sua sau pāsese ki sa waku lau certificate. O le isi tātou to o le nei o te whaamalulu atu i sunga ia lua pule, va ai tau mia. Ona wa o le tātou taimi wa le whaarua inisi o tātou mori mau. Ai kasi le nei mātou o mai Brisbane i au se talia. Na ia whaia le whaipoiponga alona nisi le vai aso na te ia ona o tāpe nanga fo e lau mua. Pati mai tātou. Ia o le isi mātou to o lea e nā onga a lewa le a wai mai nei ono to ringia o leo sao tina. Po le tua, po le tausi a lana, mangele. O le isi mātou to o le visenga to e fu, e leo i fo ina whanoi mai o na e fefe li to lua. E ne langi fale. E ai o tu langa lango na sao tina, peia lai away. Le ngata i lea o le isi fo i e so ana ua le to whai a tau tua po le via mo moi se a. Ia ma le tau alunga o le mātou pasenga to e whangu o le advance o le atali i a Cospo Kwan. Tu langa fo i o le asau tina ma le away o le lato a inga wale pa au mai ai le fiafili nei. Se mai la ia i li tātou pasenga a mata po le pikinas. Ia wasili ya wa waisi au pule o le pulu wave le fionga ya anae fui maono mata nanae e pule ya o le pulu wave au ke pule ya ile aonga whaftai si auso tu lomu le swafa ia o le isi o to'o po le tausala senga amata le fionga ya falute bauri lene le isi mātou to'o tasile nei o to'o le sau le mātou le afo o le kuata au o matua mata utia le alualu ilumo o lana lafo o le fionga le to'o ali to filau esta to filau ia mau ia foi o le CEO o le Asa Foundation ia tele tiute ma fai pisinisi ia o mata ko fie ile fa mo mo le laumua o le isi tātou to o le senga amata o le tofaya manu avaia kupa avaia manu avaia kupa ya eu mai vai lá o espaço a vole ia kupa so vai po feo ia lo to lua ia pati mai o le alo le fafenga inga mai Samoa ia o le tofa ia fata o le bitalenga ia manu avaia kupa avaia o le isi tātou to e sunga ia tipe Rio Silia la e titi ia pati mai e sau mai le mengoto ai le lai fale alupu o le isi mātou to lea oski to fine po le tausala e a onga mai fo i lungo le sumu i Brisbane i Australia o te whaato e se atu faith o le mātou to lea sa ave e lea wanoa e whaima sui e moli mau mai lungo le sumu ia e pangalea ia ua tui le to'o e tepa i le atata u whaau ngase le walauria whakiri kako mori mau mor kua kalua ai whaafitai atu faith si osi ia o le isi to'o le whionga ni wharetua e aonga mai la loi Wellingtone Fipe Lupo ia o le isi e tātou to'o le visenga amata o le whetalainga ia au waa a Saluni a onga mai foi la loi Wellington le tātou sui lea o au waa mai o i tia vea ia whaafitai ia o le au kia ia onga uma ia o le o mai le nei aso e sa
onga wale awai mai ono fuafuanga o le sautina. Tua ya Jazz Motufoa. Pati mai tātou. Ia ma le taualunga o le vasenga amata o le atali ia Daniel S. Ia ele awai mai foi sa whanoi mai foi. Ia o le laumua le nā lupe foi vau ese whaftai atu. Whionga i minista oi koe kasi a koe kiki a misi a usia o pingi. Ka lupa. Ia o leo sauru ki ngā ua ngalo la whaneo pe awe kei kai a maua. Tūlai mai se o fine a poi liu. Whioi. Ia sauru mai se ipue sa waka. Awa sau a ngaro lau kusipasi. O lau tu sipasi o le whainga o le sumo o le tato wa aonga pati mai. Ia toi pati mai tātou o le ua mai a ia le tātou vaenga lea. Ia, jari tonu. Ia, a whio atu whiongai minista whaaftai tele mea sungai whaafengainga. La se iwa sia fo e whaangofo le leo no lewa sa mai le tātou au siva lea. Tasi al tātou whaafifianga lea. O whanau fo i lewa o na whaangangase le nei asu. Ama ea. Ia o na lafo leo le avanoa i le whiongai le minista. Malanga mai Samoa. Mo sana whaamanuianga. Ngā o maru whaamanuianga. Kako me i le tūlea. Tau te tau ma mawha lava se e tāra se fulua i poa na nei. Ia. Ia watu lea wanoa i le tātou au. Siva le whanau i anga mai loi tonu. Ma loa le. Ono sa i pati mai tātou le au whawhiawhia. Whamanu e ina fo i le lupe fo i vau ese le nei aso. Ia i le au siva le whanau. Ua whaingo ina o le Aute Samoa Dance Academy. O le ingole o le au whawhiawhia. Patalo fatu. O mato le Aute Dance Academy. Mato te fifi patalo fatu. Samoa poto le nei tula. Whaapea sunga i whawhiangainga. Malato whalitua. Patalo fatu fo i tato malo whalo alungia le nei tula. Ia tupu mai Samoa. Ia patalo fatu le Aute le nei tula. Ia e lua ni mato whaini numera. O le asauni e le whanau. Ia o i mato. Ita ina le mato e le awhionga ia tofilau, esta tofilau. Ia o mato foi. E tolu ona vaenga o le mato au siva. O tamaiti la iti. Tamaiti peo lolo. Ia matangata mato tua. Ia ia ole mato siva mua e ailo na winga se yo fa amatalalaina ole pese sa tusina e tole afoa Joseph ngaluman mana o lawiloa i pese fatu ma siva Samoa ia ole winga ole pese ono i mato to telo mato sa fana nau i New Zealand ia watele ma tele na wale poto salalau ia tau ngalo ai le fa Samoa mal mea sao mai e ia tatou tua a ia o le alala mato pese pe te whanau i nei pe te whanau i Samoa ia e loa lo whaasino manga ia o silau mai moa malau sila pa petai ia sauia Ole awhai atu lau tala, tupulanga nau se pautuanga. Hile mafutanga matua mawhanau e malingi ai lo
Pati mai jauh, pati mai mo alam fanau. Olau savali tu male tau tala Paalo ala ia tau tuana ia sa ese tau ole topi mai lea tua Mana tua o tai titi Sapa ia tatau masi o se mea ai O se ia apu bea malili Ole totongi na pili aonga Lima vai male tali tinga Lau talo sanga lea tua ina ieta manuia Yo Acha mai Pena e pana wini usila Awane ingalo Eta silota tupuanga Ola o savali tu male tau tala Paalo alo ia tau tuana ia sa ese tau ole topi mai lea tua Pena e pana Samoa Pena e pana wini usila Awane ingalo ita silota tupuanga Ola o savali tu male tau tala Paalo alo ia tau tuana ia sa ese tau ole topi mai lea tua Yo. Pati mai jauh. Oi, John. Ya, celo la chou. Ai che muli lea. Whātaua lea ngā o le tātou lau mua o ngangana, manganu, e whātaua lava le sao fo i o nei whanau. Tai fo i le whionga le jojo lii. Ia, mo taleni, e maise le whaasoa o taleni. Yo. Acha mai. Pati mai jauh, pati mai ngala ko alau mai. Yo.
Mati mai tada. Yo. Acha mai. Pati mai jan jau chai si foi. Ia chai jo filau ave uma vai ka mai kilai kia piki uma runga kupa ave rola i ol tau tong I foi na le yaso tele lava ave fai me alo fai le lupe foi va ese mo o tau maleati na ina o taleni alo me tama fanau tai ia leo le tātou o mai le si ui o le tātou formality maea ia o le tātou wanga le leisi tū le lua ai le whamoe lau fionga I le minista malanga mai Samoa o te whamalulu atu wa po ia whamanu I o whanga o e lau malanga mai e asi le ainga ma tūlanga ia na whapea o le ale au mai ir ka por kalame whatala noa foi lea ai whamalulu atu ono le amana ia o lo o fio mai o le ala lea o nau whamalulu o e le nau e te fio mai le aso o fio mai a fai sau noanga whamanuia ia I le whamoe o sia mātou tau mwhainga ia o le matu pala tō lava lea mai si o tātou whainga malo I Samoa pati mai mo le fionga I le minista o leo ma whare pui mai se lau nanga tau tina I mu Samoa le fionga ia whaualo le whau tau ilili au lau mea whau Harry Schuster. Pataya asiata mole amanoa ia ole famaya asiata ole famanuyanga ia te role le ia ele ia uni famanuya o te longa o tato moa ole so se sauninga fa penei e ato le sauninga pe a ia au fa penga ia o le sa famanui te tai o sauninga ia ran la esele lana ava ta famanuia uma ia tato le patinga neyas ia famanuinga Sicilia ia famanuyanga mai au na le tu now se o mamua lo mai ona taltono malaunga le sa fai le uso a politiki a tionga minista o tangata o Pacific ia au pito sua pelia musio ia tu sa malaunga wa atulanga fa malo o ia el palmene o Nusila ia o el palmene o Samoa o tulanga le fa Samoa ia mate ainga salbala siu sauia mai lotfanga ai lotu au ia mai le ale pat ia o ponati ia o lu o le ainga salbala o malaunga fa na o se anganga o le fa taima le fa ngai tia vivi loto le ne yaso fa taima le valaulia asiata a pio pauliko ia fa pele talenga ya asiata tina ma nai ma le komiti fa foi o le foi va ese mo le nei valaulia o le taua o le nei aso malona pa moe e la ngona i le loto panga i tia mal faftai ona e moi o le ufa Samoa fa mai e mana o le pea talia tinga mauti noa e fawalo Harry Schuster e oki palai i ta sa pea i palai o te mana o le pea o te mana o tinga lo tino ia wo malie vo ia il mela le tau tia to ia e malie ta ia pea mo te langona lo fanga e tia o sia wo le ma mai ana matua onga mai Wellington e matua lai le fionga ia mangutia ni wava rapi mia va ai le wono sulu iva on tau sanga e tala na tau o le koti sa ia Samoa o tuala tamalangi Tom Annandale i le taimi o le Pacific Festival na talanga tau ono sulu tau sanga au le ala o te loa se si Samoa e sili atu le ono sulu tau sanga ia Tom Annandale a le ala o le matati a le o i ne ia moangutia
mai langona ile loto fanga e tia e mo yo te pala e tala pea a ese lo mimita pea va il pea sa mo le songa miti ma manu e fai manu ala fana utini ona na sa mo ala tunu na fiu le kalesia e fa sale tau te tau na sao uma ya tapu le e kalesia la mo sama le katoliko mal metis na sao uma i New Zealand tonga a tunu uma le Pasifika Hawaii Tahiti a la tonga ana sa mo na fiu ya missionale le e afo i e tape atanga sambo ai fa mai le vam talanga o tangata sa mo tata e o tanga nga e le tai tono le o le nulanga le va ia fa fe au ai no fola to fai le tu la fono le nei ya lokai e sanga e fa fe au pe akalau pe akal ai alu lo ki fa fe au sanga kalau lo pe ia le la i fo le sia vanga le u mai malu na kamo mo pe o e o ala le i lau wa ai fa ilo ma i le loto ma a o tatou tangata. Piu wala o palangi o atua e pamea tatou e tatou tau. A tatou vai foi la le upu le ngo mai le o palangi whaonga. Ele se o palangi o le upu tatu mo le tau. O le upu Samoa o le tatau. Ia, mo fiu wala le o palangi e fa pala ai kako. A le ma a kako lo. Lona lua o le manatu e fa atule a onga o le ngana. Fa malo atu le komiti pa foi so se malanga so se tal tonunga ele ma fai na o pe ale ile tolo e te alu le me te le lo ma o le fa tu se a onga ngana sa mo i se tonu ese ele o se me fai ngofi ona e fai ngata a wala te uia mo wai lai sene fai na fai la wa o e ole se foi me to te le ata tu tonga e masal salo ma e longa e kai lo poi la vanga o fai la me e longa e onga la onga yo o le kuluku mala ia o mea ia popole ele loto ma fa vai loto e malo ia o to le totoa e a mata le aonga o tau le mene o le aonga ngana pasamo a ola la ngana le tai oti fa moi o le fa moi ia o po le alo fa moi po se o lo fi nau i se me te tonu e te fia tau no ia e te fi nau le ngana o lo mana o fa sa o se me te tonu e se e te fi nau i le ngana a tatou vai foi tatou ia Samoa po le ale poto ia atau tanga i lawanga ia na fa i uane o mango tia MPA mai loya matou i Victoria mai PCA lo ia fionga i lo ia tu sa seve o le maunga o le architect nga onga i investigate au le an maulunga o kakua onga ya onga fa palang kau ki mafau fa Samoa e le ma fainga e fi ngau se kaka is ma e deliver SMS pe afa pe ki mafau fa palang i po sisi ko nga pa wala fainga ma lo e ki mafau fa Samoa ma mele to helo pulo ya to mala onga le ona a tatou onga tatou ngana tu sa pe la sa onga foi le si ya e le te yoti tatou fa mo ele matel tatou fa mo ile me mana o tatou tanga e fi o ye o le la asia fata i tele mo le amano e ile ali o palai a mo to o fia la so nei la va ai o le e ola ia le tatau o fiu la palangi e tau tina ai faia o na fa popo ai le tatau na to o atu ia isia tunu i o Pasifika e a fo ia o mai Samoa ia le tanga tatau e tanga tai ngo ia tamana o lona fa fine le na no fo mala tali o tupu tonga le na le mafai ia le na ia le me hoi le ele mafai na tupu le tama ula le to no fo mala maula la fino mali to quando ta mali to ona na no fo male teine hoi le se tanga ta ainga tu na fa sa ia le o na lan fa na wele mafai na tupu le malo o tonga o tangata na o tamana o lona fine na no fo mo mala tali le o tupu o tamana o le Tahiti ma le Hawaii ai milionea i Amerika i Hawaii o na ia la na avatu le au Tahiti o le au Hawaii ma le au lalotonga le tausanga e tasi iwa fitu onu na vatu i Samoa e fase fulu tangata e tata ma tangata no atu e ao le whainga o le lama ma le tanga le pea o le tangata o le tufunga la Samoa na hao inga le uvanga le makapea o le to inga o li o tusi ofo o te loa si la fia e tula wena wa o le siumpu o to ina siumpu a o le wanga ia na tala to pe al mato no
i vai lima, i wala. I le mota o taumua fono, Joe Pelford, o le i junior le ataf, malonga grandfather o le sa poisami she, o fale i o le ausi umu sa ngaka aipe, e waku le wanga ia malako waka, ki kilo ia li o malang whanga, o ngaka la i o pea, o le vai na mata no ni maupito. Te tele la utonga le o taho, o le au mao, na mai uma le wanga na o nga le ausi wapi. I le toe ta ino la to pea. Langa na moto o pea isi turu i o Pasifika. O le whaasae le kalesia. Ai nao sa moa le na sao mai ei. O te miu malau te ai au i le i tātou tangata i te tau mamadu. E te manatu i le loto o tātou sa moa. A tātou mana o e teu a tātou mea sina. E le mawhaina tātou fefe i le po le alfa salanga e mai, po la ho le tapo e mai, le po i e tātou tangata. O mea la ia o tāua i le olanga ne, ma le mea le tāua tā i le tanga, tāua ho le aunga le, whaftai tele a siata. Manu ia tele le sa o tina, manu ia tele tātou potporonga, pa maria tu tele tala. Ia, te popo mai mo le whiunga le minista mai Samoa. Ia, ua moni ala na saunoanga, ua o le tangata e pala ai tele ane tala. Ia, lela ua tele tala le whiunga le minista, walanga i le isa na pea. Ai ui o lea, whaftai le tō whāti tala. Ia walanga o le matou tama le iau te roa, le whiunga iau pito. Ia, ua uliuli fo i o na tuli. Ia, ua mai au na tāno na la ei. Ia au te iloa. Ia tonu fisosoane, ia ile aloa li iwa i lei fo i masanga pea. Ma lo whaftai ia, ua whaungangase le pai o le tātou walaulia. Whaftai, ua mai a le tātou formality. Le tātou poroklame, na o nei whalinga, o lo maua le miti afu o le tātou tōninga, le aonga, a e mana o iai, se tau ngofie mo oe, o lo whaatawina i tui o, matulanga whapena. O leo le asi ilo tātou whale a pisa, e le tū lea, o le tātou leina i luma lava tu lou, upu whaafai fionga i tātou malo whaalolongia, lea ua mai au na tāpena, Samoa ma le tātou walaulia, lau fionga na matua whaiva, ma le fionga na mena i taua, lea foi o le asi ilo tātou vaai le tu, e na ona tuu ai lalo pupungi ia, tau vaai pao Jerusalema, lea ua mai au na tāpena, e whai e le tātou tali ngā sua, ia e ei tātou siva Samoa i la tau ua whao mai, mai se fo le tātou te tau, o lea whaatino ai le pito lea, aua lea tu matangi, au te wala au whaalolo atu, ma le tātou waonga, fisosoani mai, e skot mai tātou malo whaalolongia, leo le atou a whiu mai lau sunga le whawhiangainga, te tai o sauninga, whiunga sunga le whawhiangainga, to le foa mo tau whaletua, ia, a whiu mai loa i le pito lea, leo le an tātou walo atu i le tau mawhitanga, ua mae a fo i ona tāpena, whamole mole, pa i o leo wala aulia, o tātou uma lava le nā, lea ua mae a fo i si i mai lo tau whala i leisi tū lea, ma le nganga i tumu i le whaaloalo. Ai se i mai ono mai leo tau le lea o le tātou lupe foi vau e se na ona tua i lalo pupungi ia ma whaamapu atu i tua. Ia ona whaalau tele leo le tū lea a wafo inisi o tātou fiafianga. Ia aua tau te nau tu muli le nei aso. Toi paua leo si whaamoe moe o leo tau sisira mai. Ia o le fo ua whaavanoa taimi o fionga i minista. Ia ona sai foi le tau fia pu eata. E uma, maua uma le avanoa e pu e o tātou wata. Ai afi fio mai loa. Leo moenga ma le pai o le nai tū te le aima. Ia, afi fio mai mariu mai le si pito lea. Fio mai sua mai sua ma le fio ngan mengai taua. Fio ia a fio mai loa a vave po ia lo tau a fio mai. Ia ua vave foi le tātou whamoe sua mara tau ainga le in tātou laulau lea ua tāpena. Ia tātou sponsors foi, sponsors Pacific 40, foi se foi o le tātou Blue Wave, le ilis tātou laulau.
Ia. Ia, mai tau lau na. E fai. Yo mai matala mai au. Tuala fa matuainu. Ai le moenga, ia, so ni mai tanto. Paliu mai si mai lo tau fala, lau fionga nga fatasi. Lau sunga sa vea tama, ma fa tua Verona. Ia mai se foi le tina matua. Ma na ia le fio mai luma nei tanto no foi ia wai luma. Ia le au ma losi le la tutua tua ngai tua. Fa matuainu ma Tama Tina ma tutua wale ma ua tau suafa fa mole mole a fio mai luma nei. Lau pertua o le tātou fa masino mai Samoa. Maua lo o manoa lunga o le ulu lau lau. Tionga minista mai Samoa. Ia, fio mai loa se uma fai tau tala man tau ainga. Ai fio mai panga solo le tātou porkalami. Malenganga fa alo alo. Hana au e fa alongo mo mai lo leo to sai mai. Ia, fio mai ro fio nga suruama, ia, lau lea whaatai. Bring them. Pamole mole lama. Ole ei tato lau e lumai, pamole mole wa ngani atu, afa pe ke 5 anga ilunga o kausanga. A fio mai ana i tato lau ia. Tu ule pito lea mo le tato au malolosi. Fa mole lava. Ai mai na i tato tua asina sina. Matai matua. O tatalo atu malanganga. Ia. Tato sponsors le Blue Wave. Mai se foi o le tato Pacific 40. Digicel. Le ia le tato lau le ilumanei. Fa mole afi fio mai ai. O se mea le fa Samoa le o mai o tamaiti tumu i luma. Ai tau a ngau ngata tau mātutua wha mole ona o le wha moe o le a onga. E a o ai fo i ma tato no nofo. O te talo atu ai wha mole. Fio mai i luma nei tu si mai lo tau. Sua lau tō whaere ma tō whaiva. Malau fionga me nai taua. A fio mai fa mole. Si mai lo tau lau le pito mai lumai fa mole. Fa mole lava. Sabe atama Verona male tato fa mole a fio mai o tato malo fa alolongia. Le ei tato lau e lumai fa mole. O le tato wa onga au tua le tato wa onga ila fia file nei fa mole. Ave le tato wa vanoa ia tato malo ma ainga. Ai pe soso ane escort i fo tato ainga. Fa tumu mai fo isi lau. Au ke popole pe la ko kere masangi lau na. Nga e maua le vangoa sa fa ia iloa. Fa mole lava o fia mata le tato por kalami. Ia au fa fe ngata fo yo na fa tulanga mai fa mole. O te toi val please if you don't know if you don't understand Samoan, I promised myself I wasn't going to speak English today because it's a Samoan language. But it seems like you don't get any information. If you're not part of the school, please can you just try and make a seat, take a seat. We wanted to proceed
next. Famole mole ai tatia mai na o le tatou lau mua ma le aua onga e tautua lau fionga nai lau fionga le falolonga le pula le blue wave le so vai atu le maua le avano e tasi lungo le tatou sau o fio mai e faima sui o le tatou lau mua komiti fa foi ia e lungo o le ulo lau fio mai anai le toi titi lava ia ona fai lo le tatou fa mangalo ai fa mole mole ia nisi o le tatou lau mua ia manato le o fai le tatou loto me ai e vave ma o le fo o talinga le tatou mai aloa ia alo le tau maftanga ia ai fa solo le tatou pafei mo ini mai o fonga lo matou tamai o le langi matou fa ftai lo wanga le lei le o mai le porokalame ala fa nau le nei a vaenga o le matou porokalame le talia ino o lo fatu no mo lo fatu la i o matou fa mo nei ala i tau mafa i talo fa pa ia fa mafa manuia nei o ngai o matou tino sili ona fa manuia ia ilantou wa ngase seina talia malenga nga fa ftai ono o Yesu amen. Ia a o halo ile tau mafutanga le ulo le laulau mai se fo o sina tanto musika o le fo wata tala le tanto pafei ia a mata tu lava ia te utou le na wala tala tatu le ulo moenga ma ngai kere ko piko io ia nga tai le tau te alu ala fa solonga le na fa mole mole le tanto wa onga mai fo na tu asina sina so swani e ne tanto tamama tina matua marka woyo ia e so swani e chef mai la to laulau ai mo utou loa ia e mawhai ona whai tua la lua a naua tatala le tātou pawhei ma le nganga wha aloalo sunga ia Simon o le pula le tātou Cyan Concrete pa tai leuso ia sa'u man whalitua blessing tai le afio mai le aso ia pa solo atu loa ia tātou matua tako waru e reko ia se afio atu loa afio atu
go fai le matua faiva ma le falelua ma le fionga le mena itaua Tau buka ai kofo kuai mangaya ia wanga osia ao lima lelei o le fio e fretua a fau moina tau fau antini au kuso ia au ila tau le wa sele lima lelei le nei aso ia wale tau fa moi moi ia tala awatu le wa bano ala fa be ala lor ka koleina mole tato wa onga nisio la o tawa ia amata na fa mama i spito lea ya suatu matala awatu Aftai utato feilo ai foi mali sungai ya save tama baka ia mo le fretua la le lei le foi sa le fu o Samoa tau sanga o babai tau banga la le lei o Samoa ma South Pacific ia le fionga ya Verona Paka aftai wa fio mai me yaso
e Samoa i lau tapuainga mai se uo ma paanga ia ale lupe foi vau ese mai se foi o ainga uma la voi la tou leo lo o tauina tou alo ma whanau i le nei wha moe moe wha tai le tou se sila wha tai le tou tapuainga wa e manuia whai vau le wha moe moe po le kuata mua mua o le lupe foi vau ese mo moli atu ai malo whaanga o le lupe foi vau ese ma le pulenga i tina uma lava o Samoa o loo whaakonga mai moa mai le nei taimi whaamanu i atu le sautina i ati o tau uma lava po fea le kelope fe po i le atu motu o lo e mafuta mai ai mo moli atu o lo whaanga o asiata mai se o le pulenga le tātou lupe foi vau ese mo tina uma mai se o Samoa wha uma toi ma le live a le tātou Blue TV mo le Blue Wave le nei vanga o le afiafi soifua mai ia manuia